nganga on le taia abe ole la o punitia po I poao esa uma lua fa asusu I la wala sa sala le pungala au mata la uao e dio fo I Samoa fai ona taia e amatanga ole asofa apopo ole olanga e taia nai matani ufea ngai maleata e tala le lei ua so ai nei Samoa Soti tau pau le sua malie o le vine ula Pau fonga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asofo ua foa ina ile Samoa moni Leitio fo I Samoa fai ona taia Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taia o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo malie I maua E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua paako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli Faafetai Leitio fo I Samoa fai ona taia Le amatanga o le asofa apopo o le olanga E taia o nai matani ufea ngai maleata Tala le mei o aso ai nei Samoana Leitio fo I Samoa fai ona taia Le amatanga o le asofa apopo o le olanga E taia o nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana O te whatarafa atu Samoa I lau whafunga nei au tūlao le Afiafi. Tō suma 1 minute te ele Tuilaepa ia I mātou I California nei. Ia manatu se lava taimi mai tūla I lo tātou wāwhenga iai. E ui lava la ilea senga pau o le mela ngotise tātou o le soifua maleola. Ni ingara nā tātou te vi tātou matai I le langi. Ia ona o lana mea fasili mo I tātou mo o e mau o le ola. O le aso lua le nei o le vai aso fia, aso ono I lona whaitawina I ona whenumera.
e tusa ma le faitau mai e le kalena o lo o tainai lo soifua ma le ola o le ua pongisā matou nei te a le tūlai le to a afa le tūlai lima a le ua pongisā ma tua pongisā lava lo mi o fasi le vana ngoto ma lilo atu le matau le la ia ma ua pongisā lava le nei tūlangi i le itaina o le tūlai ono i le afiafi. Ai o le ua mo ese le nei aso ese mai le aso nafi o nafi le aso ngafua o le aso lua le nei e tusa o lau savalinga ia ma lau savalinga fo'i i le soifuanga maleola o lo whapea o na tai alai lo soifua ma i tātou uma e lo tātou matai Sili. Ai o le vi inga Sili ana o na tāua o lona mātango fie tātou wheiloai a o e soifua ma o ola a wai le toe wheiloai tātou pea toe avele ola ma le mana varta malua. Noi. O le taimi e vesele mana vaola. Ia, o le taimi na ta oto mai o e ta oto atua au. Pongi sa atua le laulangi. A le vi inga Sili la lea. O le faafetai i le tua. O ani ngā ruenga mawhai no tātou whaatino ina. Pe a ua vesea le ola le tama loa ma tātou. Ai whai mai a le salamo e se lauli ma se furu le toe lautusi o le salamo. Se lauli ma se furu. A o ia o e mau. Le mea lofo le ola. Tātou vivi i a teia. Ia mana tu whapena foi. Se upu a o se tala e amata mea ai le tātou e vai vanga o le nei Afiafi. Tātou wanga i a teia pese tatalo. Whafo i le vi inga i tātou matai. Ia ono tātou wanga i a rola ia le ia tātou Faatalanoaga o tātou ioe o te pese atu ai whaalongolongo. Ia pe te palau vale mai foi a ioe o a tatatu. Ia ele manatu. Ia le o tae whapena tātou. Le o tātou le vaitau o aso fia. Tātou fia whaatasi. Tātou vaitau ioe e te soisoi mai o a tātou. O se mea alfa Sili le nā o le kirisimasi wo Faafetai e le nei tūla. Le la a whaide tātou talo, whaide tātou lotu. Ia alo te lo vai astu i se fōringa ita o mai o le vi inga la. Io e Faafetai i le tua. A tonu o le ua amata na malama io e tātou male au whaafafonga. I le mele o le afto amatatu le tātou o te whaatalo whātu. Ia ai lele mai lunga. Le la Faafetai i le nei aso. Le ai se mea whapena o aia. Tātou wafe i a teia. Faafetai lo tātou matai Sili. E tusa o lo tai mai ma le malanga umin tātou o mai ai. Lea o tātou tu vai i le toe masina. O le nei tausanga. Faafetai ai o ina. Vivi i atu au i nei. Tātou si i whaatasi le vi inga i lo tātou matai. Ia e tusa o lona o lona taitaina. Ma lona ngale lei ta i alai lo soifua on so ola usi mai ala whaafonga tātou amate se pese ma uta penentu ai se talo. Usi mila whaafonga. Le atua mamanai. O le tamā sili ese. Iesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Le anganga pa ia o lo mātou whisua soani Sili. Mātou o mai le nei tu aso.
a mataina fo'i au aunaga masani o te tautala atu e whaafonga mai lo mātou atunuu i so se tafa o le nei lalolagi. Au li amatalia fo'i e le mawhai ona la aloa le au aunaga ma le tautua. Ai whaananau lava i a te oe, le loto ma le anganga, o lo i a te oe me Alofasili. O le me Alofasili o lo wanganga pa ia. O lo mātou fesoa soani Sili, e mo o mia i taimi o ngā luenga, ma so se mea o le ola nei. Au mātou o iai. Le li ie mo o mia le fesoa soani a le anganga pa ia. Le ala lea, mātou te amata tua i a te oe i taimi uma. A wae mo o mia lava lo wanganga pa ia. O lo mātou fesoa soani Sili, e mawhai ai so se mea. E whaangangana ai, e mawhau ai le vai ma le valea o le tangata. E whaafile mu ai le whaafonga anga a Samoa i so se. Me lea ia, fio mea longa pa ia, tauto o rua le au nanga a whaia nei. Le suafa o isu, ki riso le li i man whaola. Whaamangalo au, whaamangalo i matou. I le suafa manumalo. Amen. Ia, e ele tau fi o lea ua mai a ona avele vi inga o lea tua e sulai lea laufa ma lea nga le lei lona au taitai e taitai ina aile soifua ma leola ia e pei ona iai ina nei talu mai Januari se i o mai Januari Februari March April Mei Juni ulai au kusu Septemba o ke topa Novemba Desema toe masina o le tausanga. A o ai nei loa, o ai na ilu matalu e tātou te o mai i le nei vai tau o le tausanga. O le mele o foi le loto. Oi, tātou te tau whai Faafetai ai, mo tātou pe a fua i le malanga umi le Taunu'u e. Na e whai malanga mai ai, ia ma o to mai sia o foi whai ngā malanga, se ia o mai i le nei teimi asolo na ono o le masina muli muli. Oka o ka e sole. E ana no whetu oka o ka e. Fia ma fia ni tangata o wo ma paanga o nisi fo i masani sa masani o na tatou wheiloa i ma mafuta. O wo ma paanga o ainga ua le mawhai o no tatou au lia whatasi le nei maita. Me pe o le mere e pese whaia e ai le mawhauwhau o le tangata soifua. Pe a whaia a lea o te talanoa atu e te sila mai. Lea fwoi ua, tu e sa fwoi atu. Ma o le malosi, o le ola, se mea a manaia sole. O lea la e le tae au e mana vatu pe o le. Mwhai o na mana vaina se ea mama, se ea fou, a o se ola fou. Oka se matango fie. Ai te iloa. E le teimi te ala le tae au, le se lotu. Le fai se lotu. Le ai se faafetai. Ai ua e iloa, ua toa ta mai e le tātou matai. Pe tasi le vaenga e tātou te mawhau whauro loto i ai. Po afo linga o tātou atua. Po afo linga o tātou tama, ai ngalo i ai tātou o na sula lo na ngā lei ma lo na whaafetai.
Ai te role me mali e. La vane le atua e te le sila, e te le o sila ma le atua o te le wai ai. Pena o oe mao. A e alatu nei a watu se mea na ana tango mai a watu le ai se nganga faafetai e au mai. E te langona, o te langona i o tino le asori. Kaka e lari pe i se fai a yola pe ali. E oe. A le ala le mawhauwhau o tātou i le atua e ou oe mao. Pe a whai e ngalo ia te oe mao se faafetai ia te ia. Po le lotu e moe le po le ala e le tae au, po le mea ai o le atango atu e whai le whamarostino pe inu pe taumafa. Ioe, tātu te le o whaalongo ina sona leo. Ioe, a o oe mao, o te alatu loe e a watu, te watu se furuta la ia oe. Pe te tau, e te safo ia te au, a mai mau se rus furuta la. Nā lu tātua se i mai leima se whaafetai. E pau ana mawhauwhau ia te oisole. E le aisa o se whai ai o lau tamalea. Le aisa o se whai ai o lau tamalea. Nana watua i ai na tango mai a. Ai le se loto whaafetai. E a la fōringa o le atua le tātou te taritonu i ai. Pe a whai e ngalo i a tātou le mea le ngā. Ma na iaro ingoa a. Mena, lo ingoa na whaafetai i le atua o tātou aolona pona la. E misi le tangata e ana le ingoa. O na whaafetai i le atua i le telo tengi. Anyways, toi whaafetai i le atua. Vi iaro na lofa marona ngalelei, i lona pule whasoa, tai mai le soifua maleola. Tatou o lia Manuia, le aso ono o le nei masina aso fitu. I nisi vaenga o le lalolangi, ia ai pitai o le nei lavatu tele maona territory uma. Ia e launga tasia i tatou o lea whato apa i mai matou i le aso lona ono o le nuinga, o le vai aso momoa nei o le toe masina. Po le toe aso nei momoa, ia pe e masani ai. Fatalo fatu le tautua ma le unanga, lau si ufonga o le tai a fau lana po le kalami masani e Fasa le Vale, ai ai le taimi e moni ai masao ia le tatu tautua ma le au unanga. A o tātou anga i le nei vai tau le Taunu'u e malau whaafonga. Ia, ua. Iai fo i nei mata upu tāua e tātou te talanoa iai le nei aso. E iai fo i a tātou malo masani o le Failautusi o le tātou vaenga whaupwhai, po le tātou ainga whaupwhai, Faatuatua i le atua Samoa Tasi po le fast. Ia, ma le Susuga, ia Papali'i, John, Afele, Taimalelagi Afele, ia o tātou paanga ma uo masani. Ia e fesoa ni mai i le tātou tautua ma le aunanga, whaamanino, whaamalamamaina, nisi o wa, tulo e le o au i ailo si le fia ma lo loa. Le ngata o le tātou malo mai Samoa na te au maia ni tala e ese mai le tātou talafou mai Samoa. Ia o nisi mea o lo tula i mai i to tonu o le whainga malo, ia e maise ia le tātou ainga o lo whai ma o lo whai ma taitai o le whainga malo i le nei vai tau, le la savalia le lua tausanga, toi titia uma le lua tausanga, tolu tausanga, ka fe se me ina avave, tolu tausanga, le la savalia, toi titia uma le lua tausanga, talu o na tula i mai le fast, na me ilo le tolu tausanga. So ai le whaititia, ia le whaititia, le mau issues, le mau whawhitauli, se mau mea sole. E alu foi i vala ta falongo. E alu foi i va la ta pupula, la ta ai la ta faita wat ile me malem ai le tu ititia le mau fa fitauli o lo tule. Ma le la to sanga. Lea o le a tasi lua tolu. Lea o le a tolu to sanga.
o iai se tu ititia o tūlai mai. Le se mea. Le ai se tūlanga whapena. Ai, o lo tūlai mai. Ono tātou malama ia la ia lea. Ma tasila le vaenga sa o la utalanoa. Ma le winga o la utalanoa o i teimi uma. O le natura whaare tangata soifua. Yes, indeed, we are living in a sinful nature. E le mawhai, ono tātou o ese, ma tūlanga ia. E tūla i mai pēa whaafitauli, e le mawhai. E le mawhai na o ese whaafitauli, ma leo langa le nei tātou. E o ese ro whaafitauli, ma le soifuanga ma leo la nei. Ese pane tai o lai tātou. Ioi, a tāua na. O lona winga, e tāua lo tātou whaafsanga i ma whaafitauli. E le ngata ina whalea o ngā i tātou. I whaafitaulia, a ia i loa e whaafitaulia, o le tangata soifua na whaia e le atua, e lātou te le manu maloina, le Papali'i, o le ngā luenga a le atua. Eoe, e nufano whaafitauli, e fiu whaafitauli, e whaapea whaafitauli, ai, ne ila e sa, e malosi a le tangata, na i lo tātou, pe a whai, e muli ta ia e tātou, polo inga, ia ma le whaamalosi. Au mai a lena whaia oe maa o matatou. E oe. O lona mātango fie na ua lea. O lo soifua ma lo wola. Pe a whai e moni ma whaamaoni. E malolo si atu tātou. Na i lo whawhitauli. A e ala lana maua tātou le malosi. E le o lo whaalongolango i lo maso lea. E le o lo whaalongolango i le lo loto ma lo whai. Ai le lunga i aia. Tātou te whaalangolango i le malosi o le atua. Na te au maia i a te oe mau. Lona malosi, tātou te malolosi ai, fight against problems. Ai le mawhai. Ona ave e sea i le atua whawhitauli. O ia ave e sea whawhena o ngā tātou. Whalea o ngā ia o le tangata soifua. O lea, o whawhitauli o le onanga. Tele ni mta upu e Faatanu iai i nei aso. Ioi. Mo foi se taimi e tatano ai matatou malo. Ia, ma fesiringia i foi, ia i la ua. I mea o lo tura i mai. Ioi. Le ni me le sole. Na o mea sili na le lei o lo tutupu pea ma tutupu mai pea. A o le atua ai o mea le lei. O le mea sili le ona le lei. O le nai te soifua, o lea o te ola. Me le lei mea ia. A o le tangata o lea e au mai i ai mea alofa ia. O tātou na o lea e tumu ai mea le lei, ma mea sili o na le lei e le lalo langi mātango fia le atua. Ona o le tangata tausi mea. O tātou le tausia i le lei mea ale atua. O tātou tangata sili na whaleanga mea i e ola nei. Amene. E te le amene mai le tala le whaitua. Ioi. O tātou, o tātatau na whai tātou ma tausi mea. So se mea tātou te tausi. Tausi le file mu. Aisia, o afu i tau te le toi whai es file mu. O umana wha file mu tātou. Pau le mea tātou e whai, sori mu li vai le file mu. Au tātou tausi le file mu. Ne ai. O haisi mea tātou tau te tausi. Ioi. Tausi le mau mea. Si o mi ai tātou e le atua e au le fofoanga. Tātou te tausia. Whawewhen tātou tausia e po ale si aso e tamo whai e lama le sangata. E po i fole aso ua e ita whaase lau afe i le sangata. E po ane le aso ua fiana e tau whaleanga ma wha tau mui. Au le mea tā uala. Tātou te ola ma le mautinoa. E le malosi whawhitauli nei lo oe. E le malosi whawhitauli nei lo au. E ta tauna malolosi tātou against i whawhitauli. O le mea sili le nā o na manino. A ule ita le tangata.
Te le lola po fer me le ola ia. E le ola la u ese la langi le ola ia. E ese le paneta le o te ola. O te ita. E he tangata te le fifia. E fai mei te le ta mui mui. Le o fai atu toi alo tilo le faata. Alo tilo le faata. Pe sao tala le la fatia oe. A e fai atu nea te o fai mei. Te le fai a se tala o se tangata. Wa uia e le te le fa pena. Uso, tua fa fine. Go look at the mirror. Look at yourself. But the control, that we're supposed to have that control. E maua i e tātou le meo lea. O le toe nofo ma toe fua i luma, fua i tua, fua fatamilo. A sole, se le tatauno ta whaia le mea le. Whare aonga ia mo tātou. E ta iai le soifua ma leola. O le tangata i aso ai. Awane i sau se fia ma mai whapea. Wa o te le whapea nā. O te le ita i tisi tangata. O te le... te le o fili. Ai te lo e whaifo i oe mo fili si taimi. O le mea wha malama mai atia. Why should I? O le a le mea la nofana wha o ita fua i tangata. And that is the control. E wha tonu folau o tangata le soifuanga ma le ola. O ina. Ai awani e sau e whai mai o au. E le whapena o Tuilaepa. Po te whai atu fo i o tau te le o au te le. So le e tomu tātou me le ola tau mui tau whalanga la vane tātou. Pēnā o so o Yesu na wheo i ma Yesu le tonu man aftausanga. Fiu Yesu e tau tonu whalau. Le tangata soifua na ia to tofi. E whai ma whalea onga e ave le tala e le lei. La avane la tātou, ma i lātou, e tōmu le tau mui. E tōmu le tau whaleanga. E tōmu le tui patua. Soifuanga lena, ma le ola lena, le tātou te ola ai. Ai ma lie la, no tātou whi mai lea, o le lalo langi, o mea wha le lalo langi. O mea wha, sao, e tala noa i airi tusipai. Ai tu te loa. A leanga la o mea lalolangi, a o aina whaia le lalolangi. O mea i e au i e le tātou tilo. E au i e le tātou wawa ai, e whalea onga ai tātou. Oa, nā whawhewhia, e oa i i o malo. O le ese control. Wa tu o whau wale mafo whau. Pea o tangata ele i o ini whalea onga. Pea tangata ele i o atu whaitau a e i o ufanga la monu PISA TV, A, P, C, D, E, F, G, H, I, J. Pea ni tangata. La tau te le ia o oina. Aisea. Whale tonu runga i le meo lea. Tele le tau whaleanga. Tele le tau mui. Tele le manao i le marusianga ma le paua. Ai ngalo ia te ia. O ia o le tangata na onga. O au o le tangata na avea o lo ta mama lo tina i le whalea onga. Ai va i e pa u uma tātou i le melea. E pa u i lea. E le melea. O le lava le fetu nai wha le tangata soifua. O le aso to nai le na tēnei. O le aso to nai na, that was our very first community service with the Atua o Samoa po le AOS. O le community Samoa i Los Angeles. O matu whaingoina, i le ngoa lea, whaingoina i Tuila, ma manua le latu whainga paanga, ma le malotu to Tasi. Umana matu whanoi, umana matu le Fetalaiga, o le Atua o Samoa USA, Inc., or Incorporation. Ia, o le stona ilane tēnei, na matu whaatino i nai, la matu rua i ngā luenga. Pi o lea ua matu o tau laa ese mai maletu i ngā mea fu le su e tupe.
e mātou te anga le leia I lo tātou atunu. O lo iai pe to tonu o lo mātou. A le o mātou wanga I le ngata o le anga le lei I lo tātou atunu. Ai anga le lei fo I le community a Samoa. Ma so se tangata I to tonu o Americanai. Aso nai lana te nei sa mātou whaiai le mātou ua I por kalame o ta ua o le feed the poor o feed the homeless. O se ngaluenga to a u experiencing a lava le mea lea o ualu o tilo ma o ai I le me nofo ai le tangata o le se ainga. Tangata o le se fale. Ale mea na matou o I le vaenga le ilunga lo mita. Le City of Torrance. O le City of Torrance o le City o Palangi pe o le majority o kaka o le City o kaka papai. City o tangata mau mea. Laku ngai lo mita fa solo to la talata ilunga I Palos Verde. Ia o le nofoanga o tangata mau mea. O lalo mai la o le e iai si ka mai ali na ya tuele ele faataina le awala. Pisi awala ta loto fulia. O le ti munga de vai tau le nei. Na matua ese la ta whaalungona. Ese la ta vaai. E fai o fale o mea no nofo I to tonu. A soli se o tatele lo whamatala. A o tangata fo ila. O talavou, tangata mātutua. O le au le lei o isi ta maloloa mo isi whawhine no vai ai. Soli. Au le lei. Very young. E iai whaatasi ma le au mātutua. Tau te loa. E se whainga ma tautia. E watu iai mea ai. E tue whain mai pe a lua plates. A pe io e. O le mea na ui e lau ta vale. O atu leo le siva enga o le mātou whanga. Mumuso e ui latu ta vale ira. Io e lo ua ia le trucka si mea vale ina e momoni le situ wala. Ia mea ai le si. Le winga la lau tala o le tam whai wha matala le atunu. Ai longa ua o Samoa le vainga lea. Lea na ufa matala atu. Ai longa. E matautia. O isi o nungali I. Io e mawhanau. Matautia le vainga. A whai o mawhai na whaalongolongo mai nisi o le mātou. Vaenga sa mātou. Sa valia le awala le leso na internet. E matautia. E o le farisale ma te lo lotu ai. E whaile la tu por kalame. They feed the homeless too. E la tu te whawhangai. But the difference is, e whaile farisame ai, o nau maile I o tangata, the homeless. E o mai I tangata, but o le se senga ma le mele na matu whaia. Matu servinga me o lo no nofo ai. Na matu wo I mea o lo no nofo ai. O le se senga tele le na. O le mela leo te whamtaro le mena no nofo ai. E te le fia wa ai I ai. O e le te whaafonga mai. O te Sili. O whēra me whai I whi au mamau. O whēra me whai I whi au vaia ni tangata tulo. O lona winga. Nā na pi o tuai tua o whatu ai. Whai e nā. E le ngatara o le palapala o le mena nofo ai. A o le manongi. O ta nofo amo ta whapea sole. Amu ia tātou sole. Amu ia taita. Ta tele Sili. Pe e se hau homeless ni tangata. E le se mea ta ua nā tatu o le Sili. Ewe. A o le mea o nofo ma o tilo. Sole. We should do this at least once, twice a month. At least. O se mea o ta tau o na whaatinoina twice at least a month. Hai a tonu whaalongo longo mai le mātou community. Ale atoa o Samoa.
So lena mātou o fia. Mātou fo'i fia i o mātou ainga whatino, knowing that we did something very, very important for the community here in Los Angeles. Ioi, e sao, fai whapea mai le stante, ia nato ola e fita homeless a o atu ainga. Wa ore tu inga ma whauwhaunga ana, o tu inga langona na masanina. Ioi, a lea o matu whatu, matu tere i te i matu o e whai. O ro whamanuia le atua i o matu ainga. Ia pi o si vaenga le na whatoa o walu ale whai mea le whatoa o matu o matu ngalunga mua na whai. I le tae au, na matu kuka mai le po atoa, malama le tae au, whai plates no matu wōrola i lea. O isi i Sili, o isi Long Beach, o isi Torrance, ne pin whapena. Ia matu toi whelua i muli, a matu tele i taape, whaile mātou te talo, mātou te ape ai, mātou fo i atu i whanua, te whaile mātou te talo te ape ai. O se langona Sili lea o na le lei, ma o te Faafetai ai i le atua. O mawhai o no mātou whaatino ina vaenga ia. Au whafonga mai nisi organization. And I believe o mea silia o na tau e te tau o na ngai ai ni organizations o lo iai i tonu. E le na organization, mātou o ta pena ina e sa ilitu pe mō tatu whainga malo, mō tatu au ta alo. A ua o na mātou wa ai. I le Taunu'u nei mātou te nofo ai. Mele fia e whaingoa le porkalame, Atua o Samoa. E lena o le Atua o Samoa e su pe ai, mo nisi mea, ai se i aula mātou tilo, i tangata ua hopeless. Se matautia, o le se vainga Sili o na matautia la mātou le vainga na o mātou vai ai. Amu ia o ele te matamata mai. Nai te nofo file mua oe. Nai e si o pausisi te nofo ai. Pe taunga tālava. Ia na te, ai pe logo whamata latu mea na matu o matu vai ai. Mo meo shopping cart foi. Te le lopo Afele ua tumu o palangi keke. Ioi, te le lopo ala maukanga pepa kau solo. O si fale ie, a le fatoa tua timunga. Wa pala solo au tafa. E tau le sao ai ta vale. Ai o le fesili tele anana o fesili ai i le matu vangan matu te sole. O feala o a toile stulo, o a fale e o lo vangan i faunga. O a mea tonu e o tangata i e. O fea ni fale mama, o a ni toile te o tangata ni faunga. O lo no winga lea o fai atu. O le sila tangata. Pe a fua e tau sanga na uva ai ai. Toi ina lo matua. Tupulanga talavou. Oisi, tamati, ale au le leo tangata sole. E o so mai fafore si fafine, e matua Manuia ia make up le vai. Tilo atu. O te ofo fa pena fa fea o na nofo i. Anyways, ele o se fe au le na le matu porkalame. O le sa ili, pe ai se a ua nofo i pau le mea matu loa. Talo fai sole. Talo fai. Whalongolongo mai la le matu au le Atua o Samoa. USA. O le mea whaauau la le mea lea. Tasi lea mea tatu te vaai e le upu lea o le whaauau. Whaauau o mea lei mea ia. O mea le lei ma mea ea. Tatu te le whaia ina ia Manuia mai ai le atua. E leo le mea, e leo le mafuanga na. O le Manuia o le mea le atua. Pū le ai le atua pe Manuia pe le ai le. A o tu maanga a tatu. Tasi la lea mea whaauau. O winga na mo mea organizations.
Ai leo to inga organization fo e to toru to fato o lima. Na mai lola ia le ta mafai sa ili tupe. E ngata I to tonu inga le transparency. Financially, only 4-5 people e malama finance. Ai fa moe I le lau te lenga o community e Samoa e watu e support me la tau te whaia. Ai benefit e la tau. E ese la mat fa moe lea. E ese mamau mat fa moe lea. La matu fa moe bua. Le na matu ave tupe ta iafe I tamata alo. Le fui la toi fai. Le fui utoi ta pena I le masina o February. Au o matu vaai, ia awane I ngata na o le tangata Samoa. Asi o matu o e vaai. Isi tangata o isi atu nu. Ai o tele I vaai ala I se Samoa. Au le ta ua le matu vaenga. E iai le si location mau tele I o iai. E maua I nā tangata o le tato o tunu. Mai te tele fio ola iai. Te musu te vaai tangata o le tato o tunu. O le mea muri ana o te tiro iai. O lo wa ai ni tangata o lo wa tunu u tua ngā nufuanga ia. Au le lava ua maua le tala. So le lai ai. Na ia o tangata o tala vau o tangata. Tasi ala le mea ta tiro ia. O lono inga. E ala na o tangata o le tato o tunu i. A leo le pa ie whainga luenga. Drugs. Mea tau drugs fo o ai. Eo e tangata o le tato o tunu i nufuanga ia. Ai a whai o iai. E pa iai le lima o le alofa ma le anga le lei. Tātou te anga le leia ia. Aisia, langa ua sasi la lātou whatatau. A tonu e o ngāre tatua tui sole. Se whasa o ia le whai ai. Whasa o le me tuai le mawhauwhau o tātou. A whai o, if you are a Samoans, you're not supposed to be here. A le almo o nofo I. Se me tuai le mawhauwhau o tātou. Ia pe o ne vanga na. O tasiri na vanga taua. O le matou tautua, ma le au nanga na whaia I le asa tō nai. Na matou ngā rulue mai le pō a tō le sofa reile, na matou malolo ina ua tāle tū la sifuru malelua. Sifuru malelua ai. Ua uma ia mea na matou plates, oisi plates na whao nisi ma wha uma I le Afiafi, matou tele I o whale. Na matou le whale vave ta pena ai. Matou fia le Christmas. Au le malie la ia. O le matou fia le Christmas. Ele ia I se mawhau matou te tilo ai. E latu le tina, o le tina sofitu. Ta tala le matou whamu. Le tolu afe tala. Io e. Tolu afe tala nanga le leia tuai le tina sofitu. Isi a matou whala potonga. Le ngota mai tai Kristo la so au. Ia ilona whale o loa I te tonu o Anaheim. Tonu ia ilona whale o loa Samoa. E iai fo I o na whale fo I e no nofo I lau mātutua. Iai e. Nanga le leia te tonu. Ia, ma whai ilona ia mātou fo I fo ai. E umane, sia mātou fia le nā po fitu afe montupu. Tu tia valu afe le mātou. Ai mātou tia le, we didn't expect that much, that amount. Mātou tia le expecting a mātou tia sa ilis tupe whapena. A wao le mea o le fia o Krismasi. Ia, maua fo isia, au lea na matua whau mosoroi tanga le lei. Mone atu na ngang Faafetai, ia I lātou nanga le lei, le mātou fia le po. O le wha moe. Ia whaatupula ia, le tautua. Mō tātou tangata, e le ngata o le tātou atunu o Samoa, o ana au tā alo e Afea Americanei, ia a o tangata lau tele, lanu, ngangana, wa le aini mea no nofo, ma ai ma whainu ai. Ia oe, e te ai le lei, ma e inu le lei, iai le mea te alu e whai ai, lau whi au mamau, ma lau whi au vai, ape no whai andoa tangata ia, o lono winga, e alu whaatasi I le mea o lo nofo ai. Ia ona. Se teimi o momua,
tano atu ia ma le sungai ma le Fetalaiga ia Vaaaoao Failautusi o le mai faupufai ia faapena foʻi le sunga ia Papali'i John Afele Taimalelagi ia e tāua lou faafogafoga mai i le o le matalanoaga le la matalanoa ma John e laagaʻi saʻo a le matalanoaga i mea o le soifua taufaaleaga ma le soifua o loo taumafai ioe le isi vaega lea e lamatia ola o i latou ua toe vaai i ai le mālō ma toe i le faaogāina o le soifua ma le agavaa ae maise i tulaga tautulafono i le manino ma le malamalama lelei le la ua manatu ai e la le agaʻi mo mea faamalamalama ioe ina ia lelei ma lei lau faalogologo ma lau faafogafoga aisea lava aisea lava ua manatu ai le la foʻi vaega e satia tulaga lelei o loo taumafai i ai le faigā mālō ou te manatu i le mālō o loo tulaʻi mai nei e lē o taumafai i se isi lava mea mo latou ua o latou iloa they had very bad experience from the previous government. And I believe ua o latou tapena lelei ina ia aua ne i toe ui Samoa i ala o le faigā mālō na tulaʻi o te talitonu o le challenge tele na i mafaufau o le faigā mālō e le o iai se mafaufau ia benefits na o latou a o le mafaufauga ia prove le lalolagi uma ma Samoa atoa na o ina faaletonu le mea na iai le taʻitaʻiga a le mālō talu ai na iai na o ina taumafai le mālō talu ai ua le toe agaʻi mo le manuia o tagata lautele a ua vaai i le manuia na o ninai tagata o le atunuu e fua laʻi fea laʻutala e fua le tagata solomua le tagata lima vaivai ma le leai o se mea na iai ae oo ina uu le miliona o le mea muamua lava lenā o le faamaoniga muamua lava lenā Samoa o le tala lea o te fai atua iā te oe e te fiu e taufai se mea e te loa le moni o le tala le fatu o le pine faamau muamua lenā o lea o le tagata e lē i oo se tupe i se lau afe po se tolu po se lima a ua na uu le miliona i ona lima ae oo ai le palemia o Samoa na te lē maua se miliona i sona totogi i se tausaga e oo foʻi le peresidene o Amerika e lē oo se totogi o le peresidene o Amerika i se miliona US dollars e lē ai lelei ae alu e te saʻili latou loa lelei ai lea a o mea o loo tulaʻi mai o le pine faamau muamua le te talitonu ai faafefea na uu e limoni le miliona tala faafefea na ia maua le miliona tala faafefea na maua e Tuilaepa se miliona tala le na gagana iā i latou le na gagana iā Tuilaepa pie faaulaula lana tala na fai ia limoni ua e lou mea makiva latou tipoti koko foʻi lena fai taga o lai reef e faavasaga le tala o lona uiga ua maua e limoni mea e tele ua fia tama mamafa le temi nei ma fia tama ai pisupo lai lo lelei iā Tuilaepa e tasi la le tagata matuale ai ase mea nai ai le ua na uu le miliona e te iloa oe pe lua se fulu tausaga o faipule ia limoni e na te lē maua se miliona tālā tulou le lau faafogaaga o le pine muamua le titago e toe mafaufau ma ave i lufinagalo tasi lenā mea lea lei nou ioe nou manatu ua leva na tauna sui le mālō leva na tatau aisia milionea lauali ia milionea lauali ia
Ia, ua umi o nei le malo. Le foi la ua sui atu. Ai le mawhaia le tau mwhaia tau whaleanga. Tā pese lea. O le pese lea la nei te I ua te le la uro te le pitu lea. Al pese o te mana tuai. Le vaenga o la tau tua. I la tau ua o iai le maliu maleoti. O le pese mātou te wha maisi atuai. Ia te oe le Taunu'u. Ma oe le nai te whaafonga mai. O roo ia te oe whaanoanoanga o no le Vaaaoao pa ia le Atua I tonu o lio whaare ainga. Mai se le vaitau o ta ua o vaitau fia ai a whai o iai se tūlanga whapena. Ia. O le whamaisenga lea le tātou tautua mana unanga. Ia. E whamaise tuai lau whaafonga anga Samoa. Te le tātou mta upu taua, mo le nei aso, ai usi mai whaafonga. Whamaise atu le tu. Yesue, tautai lo waa, ile vasa paingata, pe a oso le pe au, ile malu male au, oe le tautai elelei, pule ile vasa me. Here are some of my... Ia, na tōre pesele na e whailautua ai, ia, la mātou tātou te tau whailangona whaatasi ai I taimi nei o le
le o mai o pupuanga i lu soifua mana ola e le mfanta tu ese mai mea e o fo ia ule tau talatu e fo le taimi e pe pese e fo pese o talane mfano no ai lo ainga fano no ai wo e o fo ia ti o ina te fa mai o le soifuanga le maleola tatou te o u malava i mea ia ai le manu malo mea ia e le manu malo le o mai pea o le soifua e fano no sita mai taimi a tatou te fano no ai a o le tele o le taimi o le atua fia o le atua ori e mo o mia e le atua lana tangata ina ia tele le temi fia malon temi ori na i lo le pu lea e lana tangata e le wha noa o lana tangata na whai. La sina vanga taua mo lo sila fia ma i tatou uma. O le vaenga o le life insurance. Si o anga i te vaenga ia ma wha o tuare tatou tautua. Tasi le vaenga sili o na taua mo oe le atunu ele o te lofu sa mo i se temi o mumua. Ele o toe ma mau fo i tūlanga pe aho oa ina si tia le ati na e o tatou atunu ia matula i mai i oe. E au ino latu whangaina le o life insurance. Te le tau o le life insurance ia te oe maa tatou uma. O le tapenanga le nā le tangata o lo soifua. Ia au aine i toe pa ule ururo la au i whanau ma ainga poto. Ia maliu ar tangata ma te atu le male lalangi nei. Wa uma o na ta pena lava e ia taimi e tu uaile lalangi nei. Life insurance, o le upu sili na o na tau e wha matalai nei mea o le life insurance. Au e soi fuma e ola, o tau le whanau, o au tau mea lofa ia i au tau matua, o tau au lotu, o au tau mea lofa ia i ta māma tina whale nganga, to tongi le life insurance, o le whaifi au monang whatua, to tongi le life insurance, o matua, o tau nā tupuranga talavou, manatua, o lo le titi, o le fresh blood, e tau mo fie le lato life insurance, o le au matatua, ia pi whapena. O le life insurance na le o taua, o le FFS, ioe, si ai atu i le vaenga le, o le FFS, ia po le first financial security. O lana main product, o taua o le IUL, po le Index Universal Life. O lana winga, o mea taua, vaenga ia o le life insurance lea, o langa meta ua o le living benefits ia po le vaenga lea e mawhai ono e whangaina au e soifua pea. E mawhai ono e tarasanga mo se vaenga o lau tupe ua i tonu e te whangaina au e soifua pea. Lana winga tatu tuela o toi tilo i le toi ngā life insurance so se ilonga e afia tatu le maliu male oti ona atau whaile oni e le ngata fuera le maliu ai halu se taimi o whai se investigation. Le mai o le ar fa lulabe pe tai de vanga le ia o na fa mal atili pe a o na e watu numera e te so ta ia living benefits em fai ona e fangaina a o e soifua pe le men fai ona e fangaina living benefits o le tupe e mafai ona e apa iai a o e soifua pe cash value le si vanga e mafai ona e fangaina io e mo fa la lave fa fosei ai le mfaina e totongi e io e mfaina e tongi pa to manatu iai ai le ai se fa marusi a me e te to pay back when you make a loan from that part of the life insurance cash value o no winga e mfaina e fangaina vanga le mo fa la lave fa fosei tau le vanga le ale me fai sa loan sisi me e failana apa il cash value o le vanga le ale first financial security. E mawhai fo'i on insure mo i lato e maua i mai to atu ngā ore tino po mai le pipisi po la e mawhai on qualify tato pe qualify pe le qualify tato i test i blood test me pena pe pasi pe le pasi e qualify lava tangata i le vanga ua o le final expenses po le final expense e qualify ya tangata i lato ua maua i mai tu mau le tino pe stage 4 le kanesa po le ala varto inga e feso ta iane
I le telefoni a le tamaitai o Sherry Fatilua, 5 Faono Faiva. Te whafonga mai Sherry Fatilua i le 5 Faono Faiva. Fe sili iai i nisi mea ele umwhaina e maramla mai i lau whailo atu o na whaama nino atiliane lea o le au nanga ale First Financial Security ia e lalo le tainga ia ma le vainga le tamaitai o Sherry Fatilua i le numera 5 toi whafonga mai o le numera 5 le area code 328 Faono Faiva. Fe Sili mo Sherry po Sherry tulo Fatilua. Vaenga na le FFS o le isi vaenga fōlea ua tasi le vaenga na matou ngā rurue le a matanga lava o le leitio ia lea la ua toe au mai le latou whasalalaunga ia molo sila fia o le vaenga ua o le whaloloa ua ta ua o le Paradise Supermarket Store i to tonu o le Ifea. Anaheim, pe mo Anaheim le city po Garden Grove, Anaheim, city of Anaheim. O le Paradise Supermarket Store e ta talaina na o le aso ngafua i le aso whareile e ta puni le aso to nai ma le aso sa ona o le tamatai pule o le whale lea ia e le ka le si aso fitu. E ma losi le latu tausi i lo latu fo i Faatuatuanga ia e ne ngata o le latu Faatuatuanga i le aso to nai ai whapela fo i ono latu whaalolongia Faatuatuanga ale kirisiano i le aso sa e le se meleanga la o me sili ona le lei ia o le au o le latu fo i ai ia ma whaalolongia o mai le aso to nai ma le aso sa e tapuni le aso to nai ma le aso sa ai na o le aso ngafua lava i le aso whareile. Tele le tama ainga o lo mawai le ngata o le masina o Januari le masina fou e fua i le uma o ngā luenga o lo whaia i le teiminei. Teimina o le atatala i nai le latu whale ainga vela o mea tau mawhavela. Ia, o le whale lea e pūlea le tamaitai o Crystal aso au. Mawai so se mea tau lima o tau talinga o ula fala o tuspaia o pese. So se mea o lava e te maua uma i le au nanga a le tamaitai o Crystal aso au po le whalolo o ta ua o le alingo le whale o le Paradise Supermarket and Store. O lona tuatusi, whaafonga mai mo tatu o le fia asiasi iai. O lona tuatusi o le tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, Saula Anaheim, California 92801. Te whaafonga mai o le tuatusi o le tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Le whapea mai, we carry arts and crafts to gifts for gifts. Also tilleries, all kinds of canned foods from pisupo, wahoo, campais, puretasi cloth, ulas, all kinds of assorted colors. Lia, Fijians, food. Mea malava lea whamatana mai lunga i e le leira leo o iai ia maasiasi maua e fo imo meo tau talinga earrings. Ma mea whapena asiasiane i le supermarket ua ta ua o le Paradise Supermarket and Store i le ai o Anaheim. O le telefoni, so ta iane i le telefoni o le whaloloa, o le fitu tasifa, 553 5 fitu o, te whafonga mai o le telefoni, te mau mo tatou malava e whaasolo atu i leiku whaasolo atu anga i Westminster, Garden Grove, Santa Ana, whaasolo atu mai tatou le nāwai ai, wala awane le telefoni, fitu tasifa, 553 5 fitu o, e te maua iai, ia le tamatai pule o Crystal aso au, ia malana o nanga 5 aso le vai aso. Ia e whapena ona molo silafia le ngore fale Paradise Market, Supermarket
and store. Ia, o tasina vaenga o neile ma le tatu vai o le Asia. Asia, au e whawhawha mai. E iai le mea na ua whaopopo i le tau o le Asia. O ina te whaamaonia i la utala le whai atu. O le mea na ua whaopopo i le tau o le Asia. O le mawhauwhaunga o le company ua taunga tā. The cost of living is not the same anymore here in America. Le fuela ufa popo yeila le ta o le mele. O le surcharge. O le ese mai i le tax, ese mai i le shipping, anala ufa popo yei ele te le, but still. E fua le surcharge i le. Ia le na. Every 6% of your order, e whaopopo i no wingo additional cost nga o le Asia o e te minei, ona e le o toi taungo fie e fua uma i le cost of living. Tasi le mea tau wata te loa ai. Le ngore lava pe pese le tato watu nu o Samoa. Na o Samoa le tango tā mea o le soifuanga. A lela o faila si mesi ale afoi. Ale Asia. E wha manatu ai tua i ate o ele te wha fonga mai. Even here in America, the cost of living is not the same anymore. Not the same anymore. Ona nei no walu ai le e a fo ile mea ile banking. Walu le banking ele aisa u account le banking le Wells Fargo. Ana walu ia e tala le siaki. So o le siaki no o mau ona nara no o ye ona le siaki ale Wells Fargo. Ele o la bank lea. Awalatu. E sau le charge o le mea nei sa o masani e ia po le lua tolu tau sanga taruai. Ua le tutusa. Ua tau ngatai la vai. Eoi. Na ile la fifilinga o te le toi aru e te si temi whapea. E si le ale ave i le teu i la ta account. Tu sape tu ai na whapopo i le paleni. Ia ai o le nai se fere nei nā tupe. O le winga la lautala. E tau whamatala. E leo toi tutusa le tau urso i fuanga. O ele nare Samoa te whafonga mai Samoa. So ia tu te tua ia tala se ma whaaleanga ai le malo o lo tūlai mai. Ma tau whai mai ua taunga tā le soifuanga. Ala avane o tau nai Samoa ma lea tunu o tele tupe ma tele mea o lea o tau whaafonga mai. The cost of living here in America is not the same anymore. O le tala moni, ma o le tala, e le se tala whatupu, o le true story, o le true ori lava le mea tato. Eo, e leo se tala whatupu. Eo, tau sau fo tau le fia no fo nei atunu. Ua fasolo ina taunga tā le soifuanga. Peila tatou ia te whaafonga manati tau mawha le Asia. A eva ai le surcharge, ka ungo le charge nga o tue rotuai, i le kasto lau Asia. Ia le nā, lewa o wha manino atu. Ina ia e manino, ina nei tue vala au mai fo isesi, so le utang tāle vai e tatou. Sili atu utang tāle soifuanga o tatou, ia pe a tele mai e maua ai i tatou. O nisi o vaenga, o tatu fasara o le Asia ia le na e le toi tau whamtalaina le Asia i ona tūlanga le lei ai a whai te sila fia le Asia e le working system oe don't do it as simple as that e le tau te le tau whai e sufi oe na ia vanga ilo a e loa lava le Asia it doesn't work no, with you then don't do it don't do it if the Asia don't work for you don't do it at all. Please, don't do it at all. Ele matute le whaapele ar tangata. Wa uia la funa ngai le o sang for business. Ai te fifi ye langa le o te olai. Le hef so sani tele ilo so fua maloloina. No ai. Wala vai la fo mai au mai le lipoti oka.
o tala Faafiafi o Christmas mea. Pe on mena le no fifia ai le fai ai oe. Ioe, na e loa, if it doesn't work for you, don't do it. Please, don't do it. It's simple. O tātou oro na, wala ama telefoni pe a fia manu nama le inu ino le vai, o a tūranga o le vai, o a me uma, lea u te whamanu matu teimi o le Asia. Koko Samoa, maua tātou koko Samoa, tele le koko o lo tātou, maua pere tātou koko le temi nei, toe toru, toe whāpusa o lo toe. O lona winga, e te tau ona uma pusa ia, e le i uma le tātou nei tau sanga, o le mea lofa a le tātou le tio mō le au whaifa atoanga i Samoa. Not even a penny. We have no cut. We don't have a cut. E le se matu, even a penny. E matu tele. O le se furuta la tau koko e aru sa o i Samoa. Fasala lau e matou, se furuta la ma la tou, koko ma oe. Vai, uma. Me mana ia me tau ora na. Au ni ngalo ia te oe, i la tau a fia whainia u suisuinga, tō ninga o Maliu, tō ninga o Whanau, tō ninga o Lotu, tō ninga o Autalavou, tō ninga o Autaalo, whasota iane, le J&H Retail Sewing. Ioe, o le tamai taipule, tio lin, lafu le mu asia, ia whafasota iane, i le tolu tasi o, tolu lima iwa, tolu valu lima wha, i le ai o kasone, o le City of Carson, ia e te sila fia, e te olo ia tio lin, e te maua whale o lo poasa. E te maua lo whale o lo poasa, i ona au tawhalawa o lo o iai, i a le J&H Retail Sewing, e su iai so ofu, ma waile ura lea, ma waile pule tasi, ma waile i whaitanga, ia po se hasu e tuenga ofu Samoa te mana o su ia ina, e maua ina, i le telefoni, tolu tasi o, tolu lima iwa, tolu valu lima wha, o le winga o le tala, a e latu i le whale o lo le su elo ofu, e te maua ina le whale o lo poasa, poasa fa tau sa me ai maua fa le fa lo poasa ta amilo ane ia tiolin ia su ia lo ofu ia pe fa tonu ai ni su inga mo le lumanai ia o nai vaenga na male nai vaenga mun muli o le matu fa silanga taua o lo fa sa vali pe le pepa ale matu ia vaenga ale Atua Samoa USA o le pepa ta o le meka Mecca sheet raffle Mecca raffle e lima tala le tau poloka fitu suma lima ia le fa ingo poloka lona winga o le fa ingo le sheet atoa tolu se la fitu lima to telo i lato wa lato we pot they pot the whole sheet. Some of the people they pot the whole sheet for 375 lona winga o le tupe alu mau e matou i e fesoso ni fo ia i matou e fa tupe ai e matou mea lofa e ave i tamata alo ale tatou atnu lea e taunu mai nei i lea so luono lua fitu ia e fa tino inai ia latu talonga i nei i Amerika e fa tupula ia ai lo latu fie ta alo a tu te loa e le fa pe fa le tonu mai tamai tupai na tau le fifiele le fatau in tau pepa. O tātou tiu te ama whaiva, fatau pepa, whafonga mai whila urila, i o mai Amerika, ua ta pena le lerita alo, ia siampini nei Amerika. Ewe, wai le siampini loa, le avatua fo irita ia feta la tātou, iwe, le ai, is only kidding, le ai o le mātou lava, this is our culture, this is our nganu'u towards them. This is our culture towards them. Olea, ole matu fai mea lofa iai le auta alo le atnu pe a fea. Matu te le hostinga, le lava o iai le vaenga latu te host, au matu e lem fai ono matu whamutaina le matu wanganu po le culture, ale atoa o Samoa, whatasia ma le tio, whatalautusi fongo tai afo, ea o matu tiu te mwhaiva, e anga le leia tama whanau le atnu, o ave fua le atnu. O le taimi ai e te tau o na ave ese ele te wila fo ilele i whatawhata o tama. O le taimi na e te teri tonu e lau tala. Whato ato e o ai tātou i se whainau i a mato e siampini e tātou. Ai atu maupea le te wila le i o tātou.
Ma tu mau pea ila tu olo ta ia le uni la kapia Samoa. Le la vai fai atu le tala. Mana tua foi. O tala Samoa se o Samoa e mamma e ana le ta ore upu. E mamala na upu. Eo e le se le tala. Ua fia tau sanga o tai fono ni te malo Tuilaepa i au la kapia le atunu. O le arturanga olo o mai. O le o te fai atu. O le o te fai atu. Leanga sa o iei tu tonu o mea ia. Eo O le urua i siampini a Samoa le 15. I was one of them. I was one of those players. Na malo ai Samoa i le triangle 1982. I was the very first one. Yes. Sa o iei tu tonu o le squad le na. So au tala no atu lai mea ia. O le temina ele iei tu le epa i tu tonu. Na tofuro tu le epa i tu tonu o mea ia. Na o mea o kia mea. Yeah. O le lava o le challenge le te vatua. Ia. Umatula u fasalangua fa sisilanga taua. Ale la solo tua i le vanga lea. I mei o la kapi. E le lei na o vava vete o mei aere i o mai tatu malo. O la kapi. O lea ua Vaavaoao le atunu ua toe o mai ia. Tuilaepa ma o toe Faitaitai, toe Taitai Tuilaepa i le uni la kapi Samoa. O ila tau lava i e lango ina Tuilaepa. Why not? Fia pe o tau. Fia mo tau i o ina le Taitai pe o au. O tere i o ina. O tere i o ina langa sa o iai tu tonu o mea ia sa o la kapi for 10 years playing for Samoa. I played for Samoa for 10 years. Yeah. So te malama ina fo la mea ia. E sana ele na. Aisa ua leva ele o toile lei au la kapi ar tatu atu. Ai mai se le rugby union. Vai le liki fou ale le fatoa latu nei le liki. Au fua na tatu te loai. O le liki na ta pena e whanau o le au tataa. Nei ma se local player o iai le liki. E na final nei ua Vaavaoao ai le lalolangi. Aisea, langa ele o iai se mea tau se porokiki ele se porokiki parpala i tonu. Ele o su e mea ai lato i tonu. Ewa. Pe ta ile rugby union. Se i longa e o ese tangata ia tari tonu le tala. Po o fea le e o iai au a Samoa. E le to e pai i sona tūranga le lei. E le to e pai isa. Langa iai le mea lea e lape la pea ai. O a mea o lo lape la pea ai. O le tangata o lo sa ili ai na mea i tonu o mea ia. E te itala i acha. Wai fu la ia le fu utua te le lau fi. Fu ita matatero ta whainge lani su aso. Ai mate whai u whatasi. Ia he. So le winga la utala. Le atunu ue. Matala noa le masitasi o le komiti lea. To a fitu le komiti o la tau ia. O le board lea. O la tau lea. Na sa ilia na palota ina. To a wha na palota ina Tuilaepa. Ai to a tolu na palota ese. Ia a sila la iswafa mai ngoa o ilato. Ele aia maseisi o ilato. O to a tele o tangata ia. O tangata uma a Tuilaepa. O le whaanoanoanga Sili le asole. O le whaanoanoanga te le lofa matala sore utas. Te le lopa le tala la awhai ai. Hei, tatou iai mei o la kapi. Ia, langa utele, au tele ili mea fule le. Langa leo whapea mai, there are some politicians in the board members, o i kokongo le board, o board members o la kapi. Lea lai whapea mai nisi o whasalangua. Ua porkiki o tangata o le au politicians i kokongo. But I disagree. Langa one of those
One of them, o le tangata na lakapi mai a, ma tu i le ola i le lakapi, ma coach le au na mawalunga ai le 7s, ma le 15 na Samoa, na faaleanga fo i Tuilaepa, lana kone kalate, ma le 15. Na sa fa le o tanta founga o le poa le o iai. Fionga ia fui mono, ia po le Fetalaiga, ia fale o mavaenga titi mai a tafua. O le tasi lana tata member fou o le poa lea. E le te tau lana Afiai le o le mea tau politicians, o le ua te tonu, politicians po i latou porkiki o lo te tonu. Longa ese uma porkiki. Ewe. Ese tangata o le porkiki o na ie te tonu, o Tuilaepa, o ile si tau su etu. O Tuilaepa, o ile si tangata nei tonu le poa le na. Ia o le siali i nasa, ne fo isa porkiki mo sai tonu fo palmene, ia Leota Sami. Ia o ile si neto o fai, ia politicians kong. Ai sila la tangata politicians ai kong, na o fui mauna rata nai ese mai ai. O le tangata na telelo na temi taalo. Represent le tunu i tausanga tele. Telelo na temi whaiaonga. Ia le na maposingi. Ia. Lea na. Tasi na sui fo. O lea na la. O te masani lei. O se paanga fo. O se wole ia tia. That's one of the politicians. Na olo i tutonu o le vaenga lea. Ai ala na ufa no tara no i le vaenga lea. Leanga ele te tau ona whaita wina whaatasi mai Tuilaepa, o le ana, o fui maono, o ele si politician ngai, ia Maleota Sami. Ia na tō te 3 verses 1. A o le tō toru lea, te le lopo sa, o le ana ta alo, ia ele i longa si te min ta alo ai. O te le ilo ia Leota, o te le ilo ia Tuilaepa, pena ta alo. Ele i tingale tino. I Nikoleni, ele i tingale tino, ele i ngau se tau au, ele i ngau se vai. Ai watu su etu peito no mea. Pau na nā le mea. Ai, ia, o tiosa la tu sa taalo. Sa tu tono le man Samoa. Ta uala, te lelo na taimi, na survey le atu, e ala il mea. A o politicians e to tolu. La tu te le i loa le morti ngā, le morti lakapi, ma represent le atu nuu. La tu te le la ngona ina. Ia. Toe fa wau vaenga le o tatu tutua. Ia, o le o mai le tatu malo, ia, tatu wo marti tupaanga, ili pe o na masani ai i aso te itasi o le vai aso. O le zip code, na, o wai na pesiri mai le zip code, Crystal fa mole mole. Iva lua valu o tasi. Iva lua valu o tasi. Ia, o te manatu sa mo o lea ua mo fōli nei a wanoa. Ia, e wha awa wai le tātou au nanga masani, i aso taitasi, i aso lulu, taitasi teimi Samoa, ia po le aso lua i nei Amerika. Le fo ua mafuta mai le wō matpaanga, a le tātou po le kalama, ia le Fetalaiga ia sa le aura, po le Fetalaiga ia Vaaaoao, Salumalo, Alofipo, tatu paanga na sola tu ale vai aso lente nei male tu foi mai ia ele faina ia o le u te mau nei ia vanoa ia tatu te tu filo ia mai foi ni me o tupu tatu nu ava tu nei ia vanoa i lau Fetalaiga sa le aura ia te mai ia se leo fatalo fa tatu a fonga ma materiale ta una ngor nei aso mal falo Faafetai tele i lausunga Tuilaepa tu sai foi mal Faafetai ia tainane foi ia vanoa o Lautautua tua vai o Lautautua foi pa taulanga o fo wale Manuia o Samoa e matu te langona le nganga whaangaetia ono mauai le sotainga fatalo patoi Samoa lau whaafongaanga e amata mai lava i tupu mai ia foi tamale tapa au mainga
Kui falu polu tofi, falu polu papa, ya, malu foi i falu tua matausi, sa wa matamaita, si o lava i au manga mai la to umalo paia ngaluenga le tausi tautua ia tatu afioanga, foi ia whana witi. Papunga foi ia la to umalo tu le foi a wale, ataulanga ofo so i fue tautua ile tua, so ngai whapea ngai taulangi so sfata whai taulanga i hia ele whai ngō whio tau whai Vaaaoao, tai mo le whunu manu, wa hai Manuia i fo i whatama soali inga Samoa. Ia leo tatou pai mai i le masina mulimuli o nei tausanga, talofa la. Ma lo le fulau Manuia, lau Fetalaiga sa le aula. Tatou peo na e taua leo tatou le toe masina o le tausanga. Le se vainga ia Samoa, i le ngata o le tau, ia a o ta penanga o le kirisimasi, ia ma le nei vai tau le tatou tunu. E se vo nei vai taua e mo so o wila iau, ia i peo le mena tane umaitapol kalame leva yasu. Ia pa fai tili ia o le nei fo i naua le pose lilo le watu le tala ule asa se aso ma se makui e lulu, ma se lava va veau, malo losi makui, o mana tua fo i la mutu lava se o Taunu'u e mo le wila pa le fai tili lulu makui. Ia le ala ua vai atua Fasa lau me le atu Samoa ma le tūlanga o lo iai nei. E mtautia le swing o le tau o lo iai se o tatu o tunu. Langona lava le vevela. Ai whaapetai o lo maua le swa timu mai le langi. E wha malu wai le loto i whale. E peo le anganga na e whaapetai le tua na te le tūlako. Ina pea i tātou. Tele tātou malo mai Amerika o mato whilo ai nei. Mai fo tau stete. Ia whaapea fo e nai malo mato whilo ai mai le stete leo o Utah. Telefo i malo mai Melbourne, Brisbane, ia whapea foi Sydney, ia nai malo mai foi New Zealand, ia whapea foi stato motu tūlata mai Amerika Samoa, ua matua whaatumulia lava ia tātou temi nei, ia tātou malo e afiom tala mai au ele ngata e siasi mai tātou ai. Ia e whapea foi ua leva na tau mialo la tofia malanga mai o na COVID-19 le ipa, ai whaapetai lau te tanga. Ua maua nei mafutanga lelei, mafuta foi matele o tātou wō. Ia, mātou te wheloai, mau kolewa noa mātou watu ni whale ainga, ma e vai, ma whaile tala, ia, mawhata whao hoi, ispito nu e lei masani mo muai lātou, ma naia tele nei tau, o le tau le isa mo le manaia ia, e mo ia e vevera. Ai sa wale timu, ma nu e loko i tātou, masani ei tātou ile tau wa wai au ngale vevera, tu lou lava. E sa wele afu ko lele mo la to ele o e fai mo manga a ma to la ne e o el kwa koko ma o e tuli po vi tonu tulo ye mo ele a mo la to la le ya avanga na o tale polo a va pela ele esta polo e anu lo la e fa la e fa ko si fa sa ya kuna e mo wen nga sengas ma na ye tau sa mo na ye tau terminate. O le pena so o tano foi mistasi nei le so le taiao fa pena to e angi foi sia mafui e nei taiao e foi nei vai aso ta e sem fena e te falo tele mafui e ia ma falinga o tsunami pe taina o to e la se tu o ye temne E ana no so al mafui e tele le tau le so mafua e alu atu lo le avea ia ila tu uma mai se lava nai fa na wa o ngale fai suenga fai ia ma tape umai loa o le mawhailan to e whai suenga na ua misia ila tau sa suenga na ta ape male file mu e waile mele pui alo le tau tonga fiti ila tau umai fale telo le malona tapuni ia ngai mai fale tupe fale whainga luenga tūlanga whapena pecha iane a o le tarsuma tasi la uli o to e mai fuile avea i mai la fionga le mi stalo ia tūlanga ia male alo le tau whaatasi e fo i ma fela ua inga, le malanga inga i le vāfo i o tātou motu ia e lua Amerika Samoa ma tātou i Brunei ia whapea fo i sa vai ma murifanua. Tātou e tala ia la vaa ma a matanto e whaifa malanga inga. Ia matala i fo i maltele o whale, to e whaifa tau ma whae ma ngai tangata i whale tupe. Ia la songa fua lea, ia to e oso fo i lea nafi. To e ti ja tusal
ai Faafetai avo mai fo ia le malu le nei Afiafi pe on Tatalanoaga ia le wa te isi le fa ia matou le Afiafi le solulu malo Faafetai ini mea na whaaleangaina ni whale te tele o le malo ni whale o ni ainga ini mea na whaaleangaina i si mafui sia whamon mole ba na pitaringa sarau ia ta musu lava va ini mea faaleangaina na mea faale leia len ta va ai ai ia lo manuia tanga ta umol me sin ta au le sisi no maliu ai ia le ana saunga le mutanga ta uma i le vaenga o le met sili nan ta ua Faafetai e foi le tuan marutia lava ia tatou iona awalofa pui la vea ia tainane foi fa te telengese mai lonto sa pe ia se la tainga e moi matou i nei o la so se Tuilaepa le ua ma nei a foi wa ana e fai mai ni me whaaleangaina e turioso foi nisi whape e tu ia umai le malo o le ala i o mafui e ma mea no Faafetai ana o le tatou Taunu'u e pe na sina mea e o so e whape mea ni e tua ia uma mea i le malo e ui o mala wha le natura o mea lava o tupu leo langa ia e talo whai si o tatou malo ma si o tatou ainga i ta ngata tau wha leanga o lo iene ui o lea ora ia pei o lea lau te lenga o Tatalanoa o le tasi miliona prokiti Faafetai o le nei whaai oi o lea ua angina ia le toe wha aluatu o sulima afe ia o suma fa i tu malo ia se I falau tele si vaenga sia o Tatalanoa ma falau o le afe lim se lau lima sfulu afe le ua faamitu atu le tele o tu malo le ua e saunoa ia ina ia mafai lava ona totongi ela tu tangata whaingaluenga totongi ai fo ia launi nai la mo ila tou ia sfulu malfa i tu malo ia o mafua la no faamitu ona ua ioina e le mtanga luenga mai la tou o lo pulea ia lea fo I polokeki lo ia tatu komiti pafo e ua alanga te tau na faamitu atu ina ia mafai on faatino ia la tou ngaluenga matapena loa le avatu I faful fase lau lea ia mai aloa watu malfase lau lima sfulu mana ia tele le fufuanga le wa iai ma o le lelei fo ila lea e lui ai la tou watu ai mai tonu ala tou ripoti ia pe faatele ngese fo ilo la tou faatau ina o le polokeki ia po le lea mana ia fo ia la puniti ai le manuia lau tele o la tou tu malo ai te tau lai tai ia mai sai la tou le wa avea o komiti fa vai o fono fa vai ai tu malo e ala ngā tau ona tau mawhai ngā lue whaatasi ina ia o mai to tonu ia tūlanga o loo mana o ia on mantua whai ele lato pepa fo ilea e whaamatu mai ai o whea a watu le miliona o whea nga ia le tupe ma le tupe e whaatali fo ila le tupe na le pepa na tauna o mai to tonu ile I o enga a lea fo I tu malo ma le tu malo le lato komiti whaafoe kono whaavai whaatasi e mga luenga o loo whai ai tangata ia tongi toto ia faatasi ai male la tu fai pule le nau ina ia au lava le faasoa ia I la tu lo silion mana o mia le faasoa au le yo mai kirisimas o le mea tau na fai tau lava na fa mamulu atu nei se leni waingoa ina ia mafai ona ati na e I la tu lo silion mo mia tupe o le lava la ua Taunu'u sia tatomiti le lava ua faatino lua se fulma le fai tu malo fie tu malo te vai fie tu malo I tu moana ua Papali'i na suma lima afe suma lima suafe le lau lima suluafe ia o le matagofia lena o le taimi nei ia o loo iai ai tumalona pe sefulu ma le fā mai salafai ia o loo iai foi tatu I tumalona e pe mau foi sefulu I nei upolu I tumua nei ia foliga mai la le o toe mamao ia aga'i mai loa maisi ia ona motoa mausalia lo le tatu poloketi ai sisila Tuilaepa ma le fa'apoaga sama o le matagofia o I latou le umua malai ua o latou le ua fai ma fa'aaliga fo'i lea moro e muli tapia ai ia le fa'atauaina ona tagata anu'u I totonu I tumalo o lona uiga o ni komiti mataala fa'atasi ai ma le taʻitaʻifono mataala ina I mafai na fa'aogā tupe I ua ofo ina atu o le malo ai lei ni tupe ave I taga I latou I le komiti leai e ave lava
e faatino el proketi le awal fa le faatuanga fa inga faiva fa le le fo ia tulanga tawa onga ya tia ina ya tamai ia tama mtaino so se tumalo ia mai se ati na e o pa moa pa pua pa puvi pa mamoe ia fa pe fo ia maumanga o ava talo ufi koko alwatu ai fo i matamu ia alwatu ai male ukama mo la uain ia fa tase fo i manioka io me umana e tau na toi la lo aso io a telefo ia le matani la fa ngofia pa ule fai pa ule ulu ia o me ia tu lo le toi la lo pe ufi maleso solo la lo palpal io la mo ala vale tali mai o mana onga tatu tangata i tau mafu io na le vala uso atu le i tu afionga e so swani mai wa le hai mo na i tau mafu ni Samoa Manuia tele le Faatanu le vanga le o le tatou watina ele ba le ala se sila le ena mai ele minister ta yala tolu o le ripoti mai ale taustusi o le vai mamao por kala me se vai mamao ma nu fatino ai le ia ma le poti al tupe lona winga o itu maloi fufa ua mafai ono lato uia ta yala umaia o lo mo o mia mo le avatu o le afuanga le ai fa fela tu maloia o e se anu tu ai si tu maloia o no mai la tu patino pa un mo e o le tele la vole to alia la iai la sunga Tuilaepa mo fa fonga sam ona o le se le mena avatu le tupe ave fa nga iai e i tu malo se ane ave fa nga iai tu mai le ta lia la ele komiti fa foe man tanga luenga tupe man tanga luenga tinam tamaita le fionga le chai fonu ya le utala ona lana ave i mata iala e tusa ma le fa alinga na moli atu i le fa nga ino tupe a se la yo lono winga e le talia la wa lai a mai e pe paso tusi o lai fa ilo mai o nisi wa ave tupe o tufa e le talia to e lono winga la ta ofila e ya tau to su mai tupe na to ave to fa nga tau ia po le la se miliona fa mau mau tu molato ia la inu la ia la tele o le tumalo ono fa tamalo komiti fa foele ia po pulenga li vai pule i mo lo fa fo anga samo e ai no mtana na mai apo tumalo na le virtual tupe tu palo ele ai la ele pule la to le mena na lan fa pro ke ki Manuia tanga ele tu fa fa tanga leisa e ai la ne tanga leisa ele se talo le siva masina na fa fele to ina fo le penga mal yo mena e te tau ia la tonu fa nga te tau e tu sam ta yala ati nae ia le tatou tua maota ma tua lawa e tua iai i lo le aisi atu ia tatou lo i Amerika maisi atu no Faafetai se leuna o lona winga e o i tu malo le fas lava ia ua latou faia tu inga tu wale sa valia ta yala pe ona e tau iai foi tu malo fa a tatou e le o fa maoni e le o fa maoni le vaenga le mai le fa pela na o le tu malo e pupuia ai a tau tangata le ai e fa sala foi tu malo pe a le au ta wola au fa ngota e tasi lava le ta yala i le fa pe a fashion sao mai la ia le ai e tala fea ngai wata tau ia i lato uma o i tu malo le fas una fa sili atu lo lato fa maoni i lo se isi tu malo Faafetai o le meta ua la o le mo mia pro keti le o le fa mauni fa maoni ia talo sia ia le tatu Taunu'u ona o le poloketi sili lava le ona taua mo sa mo atoa si ti ai lona tamao ainga i vaenga uma saua i latua i ali pata tau pale alupo o loo vevesili tatou Taunu'u i le o ese mai o sui fo i e totolu ia lenga ala Fetalaiga sa leuna la sauva ai fa tangata soifua fa tangata au tusi fa Failautusi o le aing fa fai ia male anga iatu o tonu ele o anga iatu i le fast o le na o lo tutu Tasi asi sau no lau tele mo le mal ta pule mal falo
ele pelo o vatua ole mta po ile sa mafai ona na ve ese ai o lo ma le tinu Yeah. le sa fa ai le fatonunga ina io ese mo ese ana tam fai atu lava o lo le tinu ina ia mafai na fai sela tala I tonu pale mene pe ta yan sa le talia Yeah. ona ve ese do la ia le ona nga ia tu lo ia foi tamali a fionga I fai pule le ala wa vela to ma fionga min start nei na nga ingu atu amo atu lo o lo le famsino io femena ia na fai famsino ma lo to ma ia tonu fa uma leia ia la pa ia inga na ia a le winga la famtala o le to tolu lea na eta ua ia fionga I fai pule Yeah. sa ma vai I la to mai le la to va enga fa u fai E leo le malo. e le ma vai mai I le pale mene a Yeah. e le fa ma vai mai o la tu malo fa ma vai le vaenga fa fai ona la tu sai ma le tulanga I le vaenga fa fai o e mana tua ina uanga ese ia le fionga e afia me le na lua ese mai loa mai le HRPP alu lo tu to tasman tua taimilna Yeah. Yeah. na tu fai la to ina ia to fo ifia me alu e fai nga pa lota peta yan sale mafai ona sui e lole ina tu la fono Okay. le lua pe spulu ao lo mai le fai nga pa lota sui lo ina la tu la fono la le fa pe pui tu la fono pui fasu fitu e fa pe le tu la fono ai alu ese mai lo se vai nga fa fai ua le mafai na e to tu to tasi Yeah. e mo le fa to perfect tu la fono lo no winga to e foi fai mai fai nga pa lota le la na mai lo le tu sila le a fono toi ave le fionga I le fonga fetalai ma o wala la o mea o le fonga fetalai e pu le lava le maota o le palemene o lo no winga la e le fonga fetalai fo ila ia la na ia fo isa ili linga ina I mafai na ia mauti noa pe moni ua fa ma vai ia fionga I fai pule o tu malo afa pe lo la e watu la to tolu matau tino ile fionga il fonga fetalai ua fa ma vai ia o te loa i ni fisili tau na fisili ni ai la to tono parliament e fisili la le o te lima tai tai na lava la le fionga il fonga fetalai e tu langa la papea pe ua la to pe te ena ia le ile tangi le wa vatu ya fon toi pe la to te talia te tau no fai nga palot ava pe lo la e tali mai la to ma to te ena o lo no winga o le process ala le mea e tau vola na ola e fa musino E o famsino. e o fa musino e ilo aina o le a sa o le la to ma o la to fa ma vaen e fa ma vaen mai I le parti e lo fa ma vaen mai I le parliament o lo no winga ina fa ile ilo e te ia tau sia I tātou tu la kono, e tātou te o tu la kono maota, tātou te o tu la kono whaapai, tātou te o fo. I tu sai mata I ala, I matanga luenga ese, ia e o foila I le palemene la to. E le ia la spanga ta I la tātou vai. Mantua fo I lau sunga Tuilaepa ma le whaafonga anga Samoa. O le whaato pe lau I o le whaingo le whai unga muli. Na makua o na tam whai e toi tāofi mai ia le fionga I Afiafi. Pei tai anu mausali le ngana fa ma vai ia le fionga Afiafi mele I fo tu la kono le tope lo le mo nisi tangata te nei me anu to tau ese o foi tu to tas ia o ile I lava ta penang o tele la ia I unga wa maua mai I so o se fa I unga pa tope ma tope lau ele Taunu'u se Taunu'u ngalele ia tonu la ina tatu fatalia ia luko pula o le asta mai al tu la fon ia po le foi sfina ngalo le fionga I le fong fetalai ono ia lo pulea le ia tonu al mota na un tatu tau mate atu ai pei folinga mai ia alo me lima tai nai so se penga malo e mau popo ma toa ia na fai unga man tu la fon Malo, Faafetai.
Ba fa mole. Tio le fu wale le mai penga tafa ilangi. Pe fa Manuia o le ua mo lia sui e totolu ele hero pipi wa ave i le whamsinonga. Ele hero pipi. Pe ave ale hero pipi sui o la tau ia o ese i le whamsinonga. Ua e tau maua pe fa Manuia lea. Ia na mawal tala le vaeson cha nei tulanga na lo fai e la tau o moli e sumi e tonu fam sinonga lo no winga e ai foi la fam sinonga e tali foi la tau pe fa pe wa ave ele hero pipi ia le tulanga le na ia ele se meta tau te popole ai o wa polinga maila wa leo nga tu samala tu ta yala ai ya te tawal tangata human right ia wa HRPP wa wale o nga tusa la le vala au ngau vala unai le ingoa ma la tau whainga wha vai ia ma la tau wanga anga tau Sili o lo wha Taunu'u wa la tau tue la ma lama o la tau lava tangata ia iata Malo, Faafetai. Ua mauani toe aso i sao niko i fionga le whaipule. Tu atu nere malo. Lea se ia tapena le malo mo lea vaenga. e le whangaloina ia le nei foita male e le lona ia au ngasa tau tua toto tau tua vai mo Samoa tele mtanga luenga sa iai ia le ngata fo ilea o na tulanga tofi tonu e kalesia loto i fale isi ona i fo ia inga ia tainane i fale tua mal no fwal tatou tapua ia le aso e lafo ia ilona sa o le aso tofi il vaiaso le asa no winga pe to i vaiaso ma le aso e tasi pa moe e tatou te mana tua i fo ia sia tamali o le porkiki ai fai uma ai o le afionga ia takunu'u Papali'i Nikolien Mani. o le tangata sa tau tua le lei mo Samoa iai fo ona ia ai tatou te talo fatasi iai fa mai senga le tua la inga fa vau ma fa no ia mai sel fa tua ma no kwa upo le tunu e au tau ola au fa ngota tatou uma tatou te o ai pangalea o le isa e se tasi o se tasi ia le o se mtafa ioina tatou Moni. tatou te talo i le tua ia maua se lao le lei ia wa ko i le tulanga i ona aso muli pe ala fua i le sa lau o le ko i tamali i Samoa Faafetai se laulo. Ma ia si mea si au te fia fe Sili a Tuilaepa. Tele loa i te mai pale mia. Pe ai se ai le fai enya na porkalame pe o porkalame Tuilaepa ia fai mai ma TV1 ma isi le mai ana taratau falang. Ele o fai te mai pale mia tulanga faapea. Sia manga na ni press release man me faapena. Ele o tau baba ai te mai pale mia ia fai fonya na porkalame e pe o porkalame Tuilaepa ia fai matemine. o le tamali anga o le tangata tatou te fesili mua iai ia mantua fo'i la o tamatai palemia o le tamainga e Ia. tauan tatou malamalama iai ma iai fo'i ona ia fa'asinomanga o protocol iai fo'i ia le fausaga ona ia finagalo le gata i ona uiga loloto ae ona ia tamaliaga ma e atonu e lē mo'omia e tatou le fioga le tamaita'i palemia ona fa'atautā se tulaga fo'i lele pei e fa'atau i masui Yeah. i le afioga fo'i i le ia'i ono po le suga iā Tuilaepa ae o le tele o le tatalo ma fa'alia lona tamaliaga atonu o le tele fo'i na o tali mai e le tua i ona tulaga maopoopo lelei o se pati po se aiga ae ia tate alofa iā Tuilaepa ua ana o sou tamā ua o tafautua i so'ina ua lava lea mai mausi o lia tamaliaga iai lava nisi o lo'o tutu'umusu i so'ina ma veia se fa'ataumoa a o se fa'ataumoa ua faigatā u le aini apa'au tulou faigatā tele ana tatou toe a manaʻia o lea lausuga Tuilaepa fa'agalo ia le vaega ua o lo lava le tamaliaga o le afioga i le palemia i ana auala ma metotia fa'anei ona po ia fa'atasi ai fo'i ma lona vanonofo ai matupu ma e'e faleopolo toufiga faleopolo papa ai mai se Samoa
ia mai le tau whailo fo ia vaenga. Ia te loa le ate tatou te mali lie ma Faafetai fo i o lo tula'i mai lava le fionga taifono lauli o le mali atoa. To soani fo i awa fo i le tau talina o le fionga te mai Taimalelagi. Pe atou si sila la o anga na ai uli ia tatou nei i te mai o le tau pou le mota i o le fionga le Palemia. Ma naia tele le strategy ale. Faatuatua i le atua Samoa. E le ngangana te maitai, ia tangata e latou te tari atu i onga. O le nā te alala i Samoa. Nā sa sila whaatangata Taunu'u o Samoa i tuua inga, ma le tau whaaleanga, ma le tau whaasese, o porkala me ia o lo lungo o pengata whailangi. Nanga iele manunga, ele sa uma mafau o tangata. O le manunga, e whaalongo ale vai. Te ia o liu. Ana sa usiri o na te no foi Samoa, la se va ai ma le faitau o le lautele o le Taunu'u. E mau whaasalalonga le moni fe ave ai. O se e ti ai le Taunu'u, o mau sali Samoa, e le to e suia. Le latu Faatuatuanga ua ave i le tumatai Palemia. Au tele Italia atu lau Sili lau tau fai Faatepa ia lau sunga Tuilaepa i le taimi mua na tula'i e loa la uli ma vai manuese. Tai. Ma fa to manatu i se va inga fa mo loto. Tangtanga ia o le telo i la tu na malingi o la tu lo i mata. Ia. Ina fa ma vai la uli ese. Tasi na ai. Ina waluese na nga ilo na itu malo. Ona file press release mua na file Mount Samoa. Nena la ungai ia se tasi ta ua se tua la tunu ia 7. Fetalaiga ia 7 na fai ia mtoto. Ia e tainane le Afiafi ai foi o sao e toa fa. Le iai polo taivao len sauno. Le ia tama matua ia vangana. Le ia tama matua vangana o polo taivao ia o tongaiu ia fatasi ai fo i ma tofa sisila ia ianga fa Samoa na faina ona mai aloni ona ia anga i mai loa faule pati na sila lea i tai mua na fofonga to ile pati i tonu sta mai potu lai titi foi lea telo o to afiongo o to anga i mai ai paso solo atu o loa ile taimi wa alu tato ia tato sa vali fa lawiloa ke lona sila filter sa vali fa lawiloa mua tato a mutta maltali pata ia maile Yes, yeah. Pine umana ole umal tato vanga Tasi oso Tuilaepa uma ato e fo ile leila e uma tato fa momo oso Tuilaepa faisan sauanga ole ase to fa ko te loi titiana ia se talitonunga e ia se ava no e tu lai mai ai la au mase pati e fato ilalo e tu lai atonu pe se Tasi se pasene na ia Tasi mailta ole tato nga i mai lona lua o tato falau iloa o pia le ai manisi na i tato falau iloa i pia le tumu le hotele a malo po wala no fa ya tu le tala le ala wo mai le taimi nei o le faingo pia tato va ai o tu tato fainga malo ai ngalo ya i tato le atua sa lima taita ina i tato o se unga pe mui titi le vavaele Toi a apele, ai se Tasi, ai se amana ia, ai se awai, ai se malama matele. Vanga nale atua. E lei fa Tasi na mato o ilunga ile afionga le taitaifono, masu taitaifono, ma le whanga Failautusi. Pa matu te talo mga lue fa Tasi ai, matu wanga i e kalesia, matu te talo mga lue fa Tasi. Awa matu talitonu, oi nā le malo si ango i tato. E o mal taimi nei, o lewa i tātou le malo, e le ngata le malo, a watele la tu watali tonu, o le malo le lea, le nei, e to e tūfo i leisi painga malo, i leisi pai, e leisi anganga whapena ia i tātou, pau le mea, pule le atua, o le atua e pule mai, e winga lau pāmatalang. O laiso i fua le atua o ia ona malo,
o ia fo iona pati o ia fo iona Samoa a pule amana ole tu e se tatou se teineia e mo mata u au stelto o fina ngalo le tu e velo vai muititi a vele fionga te mai tai pale mia ua na o se mea fainga luenga a ngelu ma le tu e ma fai ainta u ave Samoa i le isi la sa o leala e ma tau te tali tonu o lau langona fo i ma tau te ole tatou tali tonu fatasi e faia le atua mea silisili mo e alo lofo ia ila atu ia ina ia Manuia sa e le mativa le atua ia wala mana vaenga e pahe ai Samoa e na te whaonga ina fo i se vai muititi e vatu sina malama na te whaonga ina fo i se me whainga luenga whatauwa e manu malo ai mo le lumana te lo le tali file muna mo le taimi lau sunga Tuilaepa Faafetai matango fie ia le tali mai ia Salaula. Wata ua le ngoa a maile. No manatu ai le tatu anga ia tuna i le ia maile. Na tura i le suyo a maile matalo sanga. Eo matemni le sila to awal ngalue. Awa maile so o ma lata nea i le pa manu o ale pata. Ea se fa inga le tatu malo i tūlanga ia pe ona pe pese ai ua le lei mea uma i Samoa. Au lea fōringa mai a maile e so ma le pā manu o ali pat ai le o iai se awara ngā lue. O ta pena le whainga mālo i le teimi nei mo le wha le leia o vaenga umaia o le atunu e le i o iai wha le leia e le vaenga o lua te pū mo tufu fasu tau sanga o iai. Sa o leilau sunga Tuilaepa o le tūlanga na lo ngā lue ko ia le fionga le mista ia olu ia malana mtanga luenga o ngā luenga tele le malo lo ngā lue fo ia la tau ono ia fo ilo vai vai tau mafa mo le wha leo vai tau mafa ia pei fo ila i le fo i pito la uma tu te ngā lue ai tūlanga fo ia pato anga a pai ngā paiva ina ia hau wale wha soa ma ia Manuia vaenga ia au le tūlanga tonu wale na e mo mia ele tatou whainga malona ngā lue whaatasi mali mwhai pule o so se alalafanga ma so se fioanga ma so se tumalo ina ia au mailo la tau finangalo a vatu finangalo malo ngā lue whaatasi mo le wha le leio le loto i whale wa Manuia i tumalo Manuia tangata lau tele lea lalam papa au ele ngatala i alipata le na tata noe nei e whapena fu i so se tumalo i tumua nei whapea manono ma polini ia tainane fo i salafai o le mea tala whea ngai na whai ma i Manuia lau tele tangata uma. Malo, Faafetai matango fie ia le tali mai ia Salaula. Ia o ani mea sili ono tāua e te manatu mo le whaafonga anga le atunu. Ia nei vaenga o le Faatanoaga. O le mea tāua lava Tuilaepa o le tau soifanga le ua mai tauina ua amata na ngai te isi mai lana. O le tūlanga foi lea lena na maua mai nisio minsta e fōlinga mai ua tele le si tanga o le mainga o loa i le ala le iwa e le ia se mea la lai fōn tau tā tele pe o ina le ua si ia na mai pui le o loa ia ua tau mawhai la toi ono fale o loa ina ia whapaleni mause la tau polofiti ia whaatasi foi le male malo ia maua se tupetului pu tiute o nei mea ia na ia mawhai o ngā lue whaatasi e fōlinga maila e ono le leile paenga ia matoi fo i vai se tūlanga e fuala i le i waa ia mori maia i o loa mai Taunu'u wa tele o loa Mutaina Amerika wa pena fu i Australia ma New Zealand e pe au tātou le e mai tātou loa mai Fiji Singapore mai Indonesia mai Taunu'u na i Asia ia e mai se fo i o toi Amerika o maua mai fo i nai o loa o le tūlanga lana o le ua matana whaititia o loa. O le mesili anta ua le fuu tātua talno. Na ua siasi fo le maketi o lo le lei lava lei tau mafa. E le aia se meo pa le tonu taimine il talo. Ia le fuu ua mata o na tofo le fuata la atou ia. O le mea alofa mai fua i le tama le langi. E so soani ai tātou. Te le fo i wala waina mana ia mango ua pula mango avoka i o le vi. Ia ina ia whapaleni e fo tau mafa ia le ngate wala waina ia a whapena fo ia wala au paisua ia whaititia e fo le ngase ma whamai
ia le tūlanga nai na ia manuia tātou tangata wa manuia tino, manuia le mafau, manuia le anganga. Ia o la whaingo fia fwoi na man malama tangata i tau o mea ma la tau aputi ai o loa ia whai la tau le aso, le aso. Ia, se vanga nā i eiti si mea o e manatu i ai, ia mo le teimi ai, ia wa, mo le vaenga o le tākoko, lea to e lua, i to tolu tāpusai e tutoi. Io o lea atonu... Na pe tau whai ma tau leanga mai ia lau pito Tuilaepa. O au, ia. Mo le tākoko lena mai lea to e lua tāpusai e tutoi, to tolu tāpusai e tutoi. E tonu atu le whainga malanga le tina o tamiti le vai aso le songa fua. A tonu atu ia matu teisi le so lulu au tau. A tonu la atu matu teisi vaenga o ta koko. Io e mo teminei o le vaenga le o ta au nanga ba ia mai sau nuanga. Io e anga i fa ma forfola nisi mele io o ia tanuanga ia ma ia sau to fight tato Taunu'u ia malvanga mulu tau nanga malfalo Faatrai ia o le tūlanga hoi lea e alanga tau ki ia le tua awa na le se noa lavalu na lofa ia ise tua oi mo lausunga Tuilaepa ia whapea ko ia nei pitunu Fafogaina Samoa fea lava tatu te whaamaina ia tatu ta leni mea lofa mai se foi anga wa awa nei tatu tau Sili e au noa mal tapua inga a tatu matua ia whapea ko ia inga ia whapea ko ia whioanga ai sisi ai e whapea ngai taulangi lo lato ngaluenga e Failautusi mo le po o le talo la tau anau ia whapea na anukongi o nal Manuia o Samoa i o le tunu Manuia ai alanga taun tatu lima Tasi ia ma tili foi mo le wa to se anga ia no mau malia tu ko le tau sanga lua ke lusu malua te tonu o foto ai mai lua fe lusu mal tonu o le tau sanga o famunya tatu winu ia ma tatu tali ia le pamianga e ala i le tua o lofa mai a tātou. Tuilaepa Faafetai mo le tātou Faatanoaga, Faamalo mo le Faamonoaina foi i le manoa tātou tano ai, Faafetai mo le nei Kalame le ala leo lo tātou tausini o e tufa atu ai ni Faamatalaga, Faapefui tufa mai ai lo tau Taunu'u mo i mātou. Ia tainane o le Faailoa atu nisi vaenga ia wale anga i lumo le tātou painga malo, o se Faatasi esi ma se mātou tala, upu le tunu ele asa faiva ma se mau la foi se matou nau ta a wale tusa ma to fa ia pa mangalo le auna anga lei le tua tatu to e firai poi ile asolulu le va yaso le asolua ya auto i tu lai fa i sa monei ia wa se fa lau tele ino nistala nei tu la Samoa Manuia tele lau fa sausanga Tuilaepa Manuia lau sunga Tuilaepa fa pele ai soifua ia manatu le ata mai ia Tasi le na o lau Faatuatua fo le Taunu'u o le ata se lua i le na Faafetai telefo i lau Fetalaiga sa le aura i lau Fetalaiga vaa ia e tusa o le taimi faavanoina ia ua lava le tamafai e logo pui ali'i Samoa ia i so se tafa o lenei ke lope Faafetai tele le tapena ia ma le auauna i le tatou aiga fa'aufai e vae ma lima ia te oe ia o lau fioga lava o le tusi o le tatou aiga fa'aufai malo le tautua Faafetai galue ae tate toe whelua i le whaia Krismasi, te le fo ni a tatala, ai mo te mei, ta whelua i le whaia fau, so i fua, ia. Faafetai soifua ia Ia, mana tu sa mo le na ua tō whaafonga, ia i se whelua inga fo i maratatu malo, maratatu paanga, maratatu wō, o le fionga i le Tusi po le Fetalaiga ia sa le aula Fetalaiga ia vaa ia pi o le lava ua nga lue le Fetalaiga ia vaa e fai ma le ngata o le Tusi e pi o ia tua iai le tatu ai fa fai fe au mga luenga i le ngata o lona vai mama ia ai ona nga vaa fe ngai ma le vanga ia Faafetai le tua i le fo i ona ua tosumal 20 minute ia ua te ai le tula e fitu ia i matou o ni ngalo tali tula e valu ia o le tatou malo masani ia po le tatou paanga masani ia le sunga ia Papali'i
John, Taimalelagi ia pe atale tula e valu. Mai ata tu pesele ia ona awina tu tatu telefon mai Samoa mo lau faafonga anga Samoa ia ai si mai lau faafonga ia o tatu pesele. Faatulisi ufonga o le tai au fou mai e pia mana tamua le nei fo i tula. Wa amatai le mai tau a Afiafi o le lua lua i ti ngā o whaanoanuanga o le maliu maleoti mo le tina e tolu sulfitu tau sanga o Toamua. Ina ua maliu wailan tamana avantu il falmai o tua ia ail tina lea. Manuia mai le komsina o mtanga luengo leo au apa aulongo i tino Filipo. Le moli aia leo le tina Toamua le il fasioti tangata pa ivalea. Ua molia fo il fa upenga ina ya upenga mtautia wa fua il manuanga a fua se manuanga tu nga ile tino e so tanga na molianga il mali wailan tamatene su tolu tau sanga il matua e pe ontali mayel komsina o mtanga luenga i Sili ala ulitio polinisia o masalomia na tongi il tina leisio ana tama na tamoe ai alua tuaile maa tau ilan tamatene le su tolu tau sanga na batu il fale mai mosef sosoani ai mulmuliane mali wai. O le fasio tangata pa iwalea o mātua o osfale tonu tupu pea. Taru le ita vave ma le 5 te o le matua. O le tasi pe lua mātua o fale pui pui. Ona o le soli tu la fono lava le tasi. E ese mai sa wanga whaasanga itina ama whanau. O lo o wha mafa ita maa peitai. O lo o moli mawina pea le iai fo i o le sao tina ala tou. I le whaatupuina o sa wanga. O le vaya so taluai mwha solo mai ai le vaya so nei. A o onga fa awa wal to manga moe popua ngatia. Le Samoa Victim Support Group SVSG tangata o whaatupuina sa wanga ma tangata sa waina
o se vaenga o le sao le to'omanga le se fulu ono aso paasanga i Sawanga i Samoa. E pe ona moli mawina le tinale mai toa mua tolu fitu tausanga wa molia leo le fasio tangata pa i Valea wa maliwa ila na tama. Ua toe faawa wai le 5 tausanga le faapaanga le piskoa Amerika ma le mtanga luengo a onga ta longa maanga nu utalu mai le vai asutaluai. Ua faamawina le faamtalanga faalawa i tele lea whenga inga i le vaa o le faatonu piskoa i Samoa Chini Walderson ma le minista mtanga luengo a onga ta longa maanga nu useu ula yoane. Ma moli mawina e le faatonu piskoa o le nei tulangi Michael McCabe ma le sui ofisa Sili o le mtanga luenga tu au pepe perenise tinei. Ola ta 5 tausanga o le onanga faapiskoa o le tātou Taunu'u. No mai tangata ngā lulue fua mua i le awhiva se lau ono fitu. Ola ta le lua awhi o nā tangata ngā lulue fua mai Amerika po volunteers piskoa o ngā lulue i Samoa talu mai le nā taimi. Moto mai tau Faatuaanga, Insinia, ma le soifua maloloina. Taimi nei o ngā lue faatasi ai piskoa mwhai onga. E una ia le Failautusi ai o le siiti o le ngana Britania ya onga tulanga lua. O le masino Februari o le tausanga fau, le e fo i mai ai volunteers i Samoa. Talu mai le taimina o ese tuai ona o le wha mai covitis fluiva, ya mati lua o. Ta o le whaatono piskoa i Samoa Chini Walderson, o le toe wha fau wai o le wha paanga mpolkalame o se isi le ala sanga i luma. O se amana ia tele foi, mo le polkalame le awai mai o le whaatono piskoa i tulangi, mai le Ofisa Atua piskoa i Washington e mo le mawina le saininga o le nei wha moe mai o se nau ta inga foi lea. I le polkalame 5 tausanga o savalia nei mo piskoa o saini nei o le wha amalia ina lea o whea ngainga o le wha paanga. O lo tu mau lava tapu po le wha asa lea o le wha papa o whanga ofe, po o whanga paipa po o whanga apasusu. Ua whailo mai le ofisa o leo na o tātou fasilingia. E wiwo o le vaita wa Afiafi ai o lo tu mau pe le sao na whaia o le whaaso e sa o le solitu la fono le malomaloa e au fiai ma le whaapapa o whanga ofe. O me ta aloia sa masani na Afiafi ai whanau tama. E tale ofe fiti pe 5 inisi le la po o le tino. 5 futu le umi. O na whaapu umale o pona vanga na le pona pito itua e poloka mai ele kalasini. Vane malita maipu afa inisi fatafa ile vao pona e lua pito itua. Sasa ia ile afa ipu kalasini. Ma feula ia ile alo yafi feula ia maua le asu i totonu. Pe fa alima, fa ono, ona feula ia alo yafi ia maua malava le asu ta ai. Ma vevela i totonu le onga o fe fiti lea. E amata lo na papasi, ia watau fo ona fa itete le au tutuafi. E feula masoso ese folinga mai le pu o le fanga ofe. Pe atu ia ile alo yafi. E maua ile pa feololo. Ma toe feula matu ia se isi alo yafi. E fa solo toi lava. Ina pa le hotele ai. Ma fa awa wai lava. O na awa wai ia ita maiti e feula le asu lea. Ma tutu ia ile alo yafi. Ma sanga fa apapa ai lava. Ma malo ai. E pe ona moni mawina mai. E ainga i vai 5 lea ua amata mea ai. I fa apapa ngā fanga ofe o Afiafi. O leisi me totia le ua whaonga nei e vave masili atu le pale o tele. O atingi apa susu. E ono atingi apa e whaapu ta ikuata inisi mua pito i lalo. O na so o whaatasi le o atingi apa ia e ono i le tape. O le whana lea ua whaonga ele penisini po le kesi ta Vale. E spray tasi lava i totonu. O na lu le o le whana ia ta ape le kesi. Tu iail alo yafi mai le tamai pu pito itua. Ma pasala lau e sili atu na leo tele, na ilo le whana ofe. O le isi whana sa fausia mai o ngā paipa, 5 inisi le la popoa e pe ono futu le umi, sa la lango e tafu ane lalo e whaavevela ma wha o ngā iaili kalasini, pe lava o le whana ofe. O le whana paipa le ngā lulu ma ta alili la na pā e sili atu o na malomaloa. Ai le umi se taimie o te ai le whana paipa, a wae ma alili loa, yo na malolo fo i leo le au feu lasu. Ele o mauti noa, po o se whana ofe, po o se apa, po o se paipa le whana lea na wha malomalo ai lea wauli o lea solua i vai 5, ma mōli mawina mai a inga i le vai ai o iai, le ampasa o saina, o le taalili e sau mai lunga e le ngata ina tau wha amatau, ai o le ai o se malolo ngai maua. Ta ua mai el vaenga o nanga laute le mtanga luengo leo, ua whaia iai le lato sa ilinga le ainga e ana le whana, ai o le solitu la fono,
le whaamarmaloa. E na asa tupa I te ama vai singa no Tasi Tumalo mai Savai, na lisi mo le saining o le selau lima sifurua Fetalai le so. E ese mai isi Tumalo mai Savai na saini le vai anso tolwai. Peitai o Tumalo upolu le ufa amaliina talaanga o le lato fo ilua selau a Fetala na ave momua, mai ufa amatua tunei iai, le selau lima sifurua fe mo le whaangawio ina Ofisa ya Afiai, fono whaavai Tumalo sa Faatalua, fale ata Tasi a Alofipo, sa nganga lua, sa nganga Faa, a Alofitasi, ma le ipata I tupailunga, o isi Tumalo le vai aso toluai, e au fia I whaasale le anga tolu, nganga I maunga Tasi, vai maunga lua, fale ata lua, nganga I maunga lua, whaasale le anga Faa, fale alili lua, palauli tolu, fale alili Tasi, fale alupo, palauli Tasi, ma palauli lua. Mai fono whaavae o tā ua ilunga na o le valui Tumalo, u whaamatua tu fo iai ma le afa mua, o le lato valu se lau lima sifurua Fetala, o le saininga lona lua, o le ploketi miliona tala I Tumalo. Le tautua le siufonga o le tae fou mai Samoa, I le nei tula ai Manuia tolumanga o le nei aso. Ia. Whaafonga mai Samoa, o tātou telefon mai Samoa, io e pe ona tu whaatasia, maoina e le Fetalaiga ia le lua a mesene Danielu. O le sui o le tātou tautua, ma la unanga e le ngata o lana tautua mo le TV lua. TV lua, TV tolu. Ia o lo whape fo I ona apa mai lana tautua, ia e o mai le tatu au nonga wha le tio, ia awalava le taumwhai e longo puia lii o e Samoa malau whaafonganga I mea sa tupu o lo tupu mai o le a whape lava o na tupu pea wa le si te mi umai nei mea e tupu me tau te whiotia e tupu me a mesiri o le iailu tatu sui Samoa ia la to te tu fatasia maoina ia walau whaafonganga Samoa I so se tafa o le nei laro. Langi tere tala ma naia, tere tala e pe e tele atala te tele lope te ata te tele lope te fefe ai te tele lope o le artu renga io e ai o tala lava o tala ua au mai tātou fia ia ma tātou Faafetai ia maua nei awala ia e mau ai feso o ta inga ia ma tangata lo tātou e ui sole ka fefe kere lo whaamakala nge mea sole se furu toru tau sanga maliu I le mea o le fasioti tangata pa I Valea. O le mea la Valea o le longo vinga o le tongi ele stamai bi ele se tongi fa pe longo vinga o le makwari ia le mea fua I le matua I longa o na Afiai le soifua se furu toru tau sanga longo vinga o matua o teen o teen age o fa so no o tulanga na o matua o le lava o Afia le soifua maleola ia tele tatou le soifua maleola faatamala ia talo sia ia o toe mana tua ele tina sona fale tonu ele mafaufauina a o le fale aonga mo I tatou so ia tatou te feita ma tatou fetangofi ia mea ma sona lia I solo ia o lea ele o se tala le lei mo le nei vai tau o aso fia ia ma le tele o tala pe o no tō whaafongaina mo le atfuera ngang Faafetai ma tai o leilua ia e tusa o le whaatinoina o le vaenga o le au nanga ia ua lava lau whaafonganga Samoa. Sa o mai ia sunga ia le Fetalaiga ia va o tamwhai e whaamataratala pipi ia tūlanga o lakapi ma le mea lea fo I le poat ma le Tuilaepa e whai ma tai fono o le uni lakapi rugby union. Ta oto ia le liki, a wata tu te tarno le liki, le rugby league, wa si I maua lunga lava le rugby league, ia Samoa I lunga le tumutumunga o le maunga. Wa o le rugby league e mo I le Manuia na tama le final. Ele se tau vanga whaingofia no I Samoa, Fetalaiga, ua tūla I mai Samoa, ua va ai e foi Australia matunu te tele o le laulangi. O lea ua pa I atu ia nu atu motu
i lunga i finals. Le aise atu motu na pa i finals le rugby unions, le aise te vanga nane sevens. Pi o nai tau whao ai i atu motu i le seven aside. A o le laka pi ai su lima male, e le loa se vai tau sanga o nei lalo langi tātou te o ai i le final a le sifuru male lima. E pe ala na uto e tau whai wha au si mesia. E le na tia so talangona le fia. Ina ua toe tūla i mai Tuilaepa e whai ma pere se tene o le uni laka pi uni. Aisea, lea la matusa o le ulangona Samoa whaafonga o te ita. Ai o Tuilaepa, e le o se tangata e alofa. E le alofa i lo natunu. E le whaapea e tau te tilo. O te mai ale upu lea matango fie o Papali'i. O le alanga na alanga le to tele o isanga to Samoa, ua matango fie, ua au le lei Samoa, e le o le mea na mo o mia e Samoa, o le au le lei ma matango fie. O le matango fie a ia ma le au le lei. Me fa le tua, amana o le tua fa au le lei Samoa, au le lei as, e le i au le lei Samoa i o natu whalenga, ma yo lona lanu mea mata, e le i au le lei, na au le lei lama Samoa. E le i whato au le lei Samoa i ni ona whale tioata, ma ni ona whale mawarurunga, le ai. O le mea na mo o mie Samoa, o le nofo le lei o na tangata. Matanga o fie o Papali'i. E le i Manuia ai le nuu o Papali'i, e o mai le teminei i lona matanga o fie. Aise ana fausia e le tangata wha mawalunga. O le matanga o fie o le tamwha ia la asia mea ia matanga o fie. E tasi ale mea nau ia matanga o fie. Ia ave ma taulai uma iai le vaai le lalolangi na o au, na o mātou, na o Samoa e mawhai ma sili atu lona matangofie nei lo le Pasifika atoa. Ia, au o manatu, ia o le foi, o maua le nei a wanoa, ia o me foi le tatu o nanga, ia mawha o le tatu o nanga mo le nei aso. Ia, e te tonu le nganga sa mo le foi ua, o mai le vaenga o le tautua ma le o nanga, ia lea ua so tai mai le tatu paanga ma le ua masani, ia so lua tai tasi o so lulu i Samoa ma New Zealand, au se talia manisi a tunu o lalolangi, ia au lea ua aso lua, ia i tatu i America, name on the territory, ia e Faafetai o lea ua maua fo i le nefiso. Inga, matuai le avanoa, i sunga i le ainga Samali toa, lau sunga Papali'i, ia ia maia se tātala whaatalo wha le tātou atunu whaafonga ia ma amatali ai fo i le tāu o nanga o le nei aso ma le whaaloalo. Ia, so i fo Manuia ma le langi mai lau sunga Tuilaepa pa ia le wa poi le usoli al mali toa pa ia langi sa mali toa ma le halal fanga usoli ma le matua ia mango ma luasi ufonua ia Faafetai foi pa ia ma le malu le tatou au nanga i lau whaingaruenga si ufonga o le tai au fou le tatou litio tono California i Amerika ia fono whaapi foi i lau Faafetai ma lau patalofa ia wa foi le pa ia mawalunga o Samoa lau whaingaruenga tofi a le tua i so se whaitauranga ia whapea foi le pa ia mawalunga mata mai lava i maunga te tele ia pa ia maunga iti ia wale pa ia o Samoa vea lava le tafa o lo mo mai ai ta au nanga i le nei Afiafi ia so i fua Manuia ma lange ma Tai, pari o a maile nā vaenga o le laulangi, ia ma le tapena ina o le kirisimasi, o le o tātou le urua i vai asa o le toe masina o le nei tausanga. Lea se tūlanga ma se fōringa vai o Aotearoa i tapena atu le kirisimasi ma le tausanga fō. o le temi nei lausunga Tuilaepa o lea whai atu le tafisa o ta inga i Sini Australia sa o le lewa na Taunu'u mai na malanga mai fo i nei tai au ia ona o nisi fo i o whaamoemoenga ia
tama ma tene tuai al kolisi o pesenga i le tausanga tasiva valtolu. Ia lea sa e ilfa mo i las faraile nei. Ia o le lato fomo pol ia po le fia lava kilisimas. Ia le tama ma tene tuai al kolisi o pesenga i nei sini Australia tausanga tasiva valtolu. Ia o le mafuanga na sa au malanga mai i sini Australia nei. Ia ona le valaulia fo ia pe ona watu i le fionga i le presidente. Fionga i anu Fasa au i matangi ala Fua Brown. Ia wa pe fo i le mamalu al komiti. Tama mteine tuai a pesenga. Tasiva valtolu. Ia. Mafuanga na leo uso tai atu i nei sini Australia. Ila usunga Tuilaepa. Ai wawo mai Tuilaepa. O lea na matou wheloa i nei mali. Ale fionga fo il presidente ma le laulau. Sila fia uma lava lausunga Tuilaepa. Oi. E sila fia uma lausunga e fionga fo il presidente. Ia, pe fo i le latou laulau. Ia, wa sa ia fo taimi sa e pesa e onga fo i pesenga. Ia, e me se fo i o tūlanga ao temi o i Samoa. Ia lea e mo fo i maftanga. Ma lea e moli atu ia alo faanga o le sunga ia se yuli. Ia Raymond Taala. Ia, o le fionga ia le soa. Ofisa Scanlon. Ia, o le tumaita ia ele Vale se tangata Ho Ching. Ia mai tai ia Peter Brown. Ia o tau maftanga na o te longona o lea e momoli matu o lato o lo faanga i lausunga Tuilaepa. E le ngalo foi maftanga au tau mafuta i Samoa i nawa i tau. Ia, Faafetai, pariua tau o Raymond Taala i oe, o te ia o ngai pesenga, ai o na ia uo mapaanga, ia i tangata sa matu tupulanga fo ia na o ngai le kolisi pesenga, ia ma o Raymond Taala o te masani le le ia. Ma kua voera ka malo o se yuli i Tuilaepa. Ia o le e whaingta ia lua sunga i usoli al mali toa. Ia le alo fatu lo uso fa usoli. Ia. Alofa atu leu so, ia ma alofa atu fo i le mafutanga. Mena le lei oe o lo tausi i oe i le kalesia fatua ma na tupulanga onga. Ia ma alofa afutai. O tere li lo fea roa i li pani. Ia, le pomonia ana usunga Tuilaepa ia ua tausau fo i le aunga tae fea luai. Ia ai lem fai lava ona e tā ua fo i le wha moe pe ona walau atoi fo i le fionga i anu Fasa, fionga le presidente ma le malu le lato tausanga le tasiva valtolu i pesenga. Ia, o mele le ia la usunga Tuilaepa. Ia mantua fo i toi ngā maftanga whapeni. Ia maua hei lea vanoa e whailoa i atua i lea, whailoa i atua i lea. E mese o le maftanga Samoa, ua e sea maua i toi ngā maftanga whapeni. E mal tā ua fo i lea o le wha moe lea le tamam teine tuai a pesenga te siva valtolu. Le whaatino las whalele nei. Ia, ua maua fo i lea vanoa e whailoa i ai i mamalu o Samoa lo i Australia nei. Ua le maua. Ia, e whai fo isto tele le malanga mai risi tu Australia po Brisbane, ia Melbourne. Ia, o le fo te iloa i fo inisi mai New Zealand le malanga mai wha moe. Ia, e pe o le tāua le nā. Se o le mea tāua o le maftanga la usunga Tuilaepa. Ia, po le ala fo ila na ua langona i fo i le nganga le Faafetai. Ia, o le valaulia. Ia, wa ia nei tangata ua manatu mai ai le fionga le presidente ma le mamalu al kolisi. Ia, o valaulia i o mātou tangata. Ia, me foi pervi inga mal Faafetai le tua. Tai, la sunga pari, e iai foi le whala tonga tama ma tene tuai o pesenga i nei. Mawala le tā vanoa lea. Ia, e whalau tele ma iai sau whaatalo whawhai o masui o le whala tonga o tama ma tene tuai i nā i Australia. Ia se i whalau tele ma i nei, lato, e maisi nei vai tau o ke misi masi. Whai o masui o lato. Langa iai fo i le wha tonga o tama ma tene tuai i nei Amerika, ma whalalo. Faafetai, mai aua le pe o le whamoe lea tu whatasia nei le whai nei las wharile nei. Pe e whito i tonu lava i le tausanga tasiva valtolu. A tama ma tene tuai le kolisio pesenga. Ia ai pe o la uia mai tau i whamoe le kolisio pesenga. Ia e tau whai o mai a tuar kolisio pongi. O le alava le whamoe le tausanga ma le tausanga. Ia wa pe nao nao mai lisi tausanga e lango. Le whamoe o lisi tausanga. O le whamoe la leo le tasiva valtolu mau te iloa. E tō tele fo i
ia tama mtene tua ile ngata koliso pesenga al koliso vai o lo alala ma papa au ina Amerika mai o te langona fo i o le lat o nai fo ia maftanga e pe ona masani ona fai tama mtene tuai le sa fai fo il maftanga le sa fai uta ile tausanga nei le sa o wai fo ia ia na sei umalava ia tama mtene tuai ia ai le ngata la ina Amerika ia e tele to tele fo i New Zealand so se tafa la langi la sunga Tuilaepa o lo ia tama mtene tuai ma le tau o to inga fa mo va pene i man tua foi o le mafuanga lai ona fai tulang va pene ina ia moa se sao ia e ofo tuai le latou sao i kolisi Samoa i kolisi pesenga ia o a foi ni mea e tautua tuai latou o le nganga foi le o le loto nuu ma le loto aonga e le ngalo le kolisi sa o tauina ia wa le upomoni ia le ua tele ma Failautusi ia faamanianga ua maua ia ono o onga fo i kolisi sa fenga ia ina tausanga uma vai atu mai faafeloa atu fo i paia ma le malu tama mteina tuai o kolisi pesenga ia a pe fo i kolisi vaiolo kolisi le karesia Iesu Keriso lau paia aso ngatai ia malo soifua malo langi ma au tatou lava la ia nei Australia ia mana ia fa mo le fa ilas falile nei ia po fe fo ia vai te roi sinia nei se vai ngo Australia ia mana ia su mai tatou feiloa ilas falile nei na auto silofia le sota inga ma le fionga le presidentiano Fasa ia va pe fo ia Failautusi ma le tautupe le sunga ia le Vale sangata o Ching ma sunga ro Peter Brown ia va sota mai wa te ngone le to tele tickets Tuilaepa mai le va ve sota mai ona o te ngona e le faina fataua ni tickets i le pole le falile nei le fatino le fa mo ia malo Faafetai tarsia ia tau lau o whaamoemoe whaamaniina ia lou tau pēo atu ina ia wār whaamoemoe tama mtini tuai o korisi. Au manatu pali i te amata iarta o nangania Afiafi le upu fo le atu ia lo vai matua e tau le tumua i le tinga. Ao o fo ina Papali'i mai la tatara noi me moni. I tulanga e tau o le a tau vasai le ta unanga o nei Afiafi i tulanga o tau tulafono ia ma mea pena. Ai wa iai le manatu ona e le o tuu i titia le mea o le soifua ma le ola tau lama lama ma le ola tau whaaleanga ma le ola pie a fua tu i nasa urangona se i o tātatana noi i tulanga ia i le nei Afiafi i vasai fo i le whaafonga a le atunu. Leo toi nā malaina lau sunga pali i mo le fele lei o uta fale i lunga o penga ta whailangi. Mai leo toi nā tia rawa se mea. Leo toi nā tia se mea le whaafonga ma le mai moa le atunu. O le ngata o talanoina lo wanga i atu i Samoa ia pea o na tamwhai atu ua lausila fia uma le atunu ia le lautoe anga i tusi tausanga mo le mtanga luenga sa whaiei oe mapurisiri ni tausanga ua mawai. Ai pe te amatatu whapea lau sunga pali i sa whaingo fie ia te oe. Na whaingo fie ona e talia le whaamaloloina o lau sisunga. Mai au to finga whaapurisili o whamasinonga po le CEO o mtanga luenga Samoa ma le whainga malo taluai. La sofina ngalo whaasoa mo le whaafonga anga le atunu whaamole lau sunga pali. Malo Faafetai sa no lau sunga Tuilaepa ta ua fo ni ta upule wa amatalta Faatanoaga i le nei Afiafi ua le upumoni lava ia ua mai avo no faasoa i lunga i le pokalame vo ia masani a maua palau li ti live fatau lava le ta upulea ia o te longona le to ata faasoa i le i lunga o le tatou pokalame o le sifonga le tai fou o le upumoni lava lau sunga Tuilaepa e lei faigofia ia te au te mina o mai ai le faiunga le kapeneta uae so fasaoa atua le mea lea ua na o lea e o te maua lava o lea saunoa le sunga Tuilaepa e peo e fōlinga mai na force out to resign
pe waina na whaamarusia lo whaamawai le ai le se mea pena. O le upomoni ana terminate sa o lava la uia la ngaluenga. O le tūlanga foi le o tele Italia ngofie. Ona o te langona. Le telo mea pio sa fai la umtau. Mariela. Mata mai lava te mina mata le suenga ia o te langona o se suenga mua le o fai el komisio ngaluenga le malo. Male malo. Na liki mai a fa mtalanga ila matanga. Ai la ia si liki ia liki mai tono le official komisia ila to ye e faia ia tūlanga va pena. Ia mantua voi le alta tonunga voi le sa ilingo le ami tonu. E te remain innocent until you proven guilty. Yes. O a fo ini tua inga e whaasanga i le tangata. E whatoa mawhai lava na whaamaunia. Ina ua maea le leise suenga e whaatino ma whaamaunia ni tua inga po ni morianga e whaasanga i se tangata. O la umta upula, o le mafuanga e leina na whaingata na utaria ina le tūlanga sa o mai eile whaiunga le kapeneta le na vai tau. Ono le tūlanga voi lea o le ai o se awanoa sa tuina mai. I lo unei tangata e a watu ai sa ufa amtalanga. Ai le i whaia le whaiunga le kapeneta i la umta upu. Tūlanga voi lea i le teltonunga i le sailinga o le amio tonu ma le whamasinonga tonu. Principle of natural justice. Ia tuu le awanoa i le tangata lea e afia. E whai ai sana whaamtalanga. Ai le tu ina mai le whaasalanga. O lau mata upu la lau sunga Tuilaepa. Ele i tupu se mea whapena ia te au. Au leo te iloa. Ona walewa fo ino whainga ruenga tono komisio ngā ruenga le malo. So se tangata whainga ruenga le malo si ia o lawa i whaururunga. Ai le i whaia le whai unga. O le tangata whainga ruenga. E tuu le awanoa. E tuu le awanoa le tangata o loo afia. E au maisa na whaamtalanga. Ai li whaia se whaasalanga e whaatatau i se tūlanga wa ia whaia. I lau nā mata upu lau sunga Tuilaepa. E lei se awanoa na tū mai a te au. E ai ma se awanoa. Mantua foi. O le principle of natural justice lea sa ave malo si le sunga Tuilaepa. Ma lea le pule le la mata upu foi lea lena wha malo loa i la ua mai palemene. Ono le la ua mau. E le i tu ina tua se awanoa ia la ua. Lea na leina malo le whamasinonga lena vai. Na malo ono lea ia te tau whaavai. Aia te tau whaavai leo le tangata. E tuu le awanoa e au mai e sona finangalo. Ma sona manatu. E le whaia se whaiunga. Ole mea maalia la. Ole tūlanga tonu la lea. E le i whaatinoa ia au. A o lea na manu malo ai Tuilaepa ma lea le pule la whaamsinonga. Ona ua le whaatinoa le palemene. Le mea ta o le principle of natural justice. Po le awanoa e tuu inatu. Ina ia whaatinoa i la mio tonu ma le whaamsinonga tonu. E peila tūlanga na ona lewa e Sili mai lau sunga Tuilaepa pesa au talia ngofi. E mafuanga na e o te le Italia ina ai le tūlanga le whaiunga tu ina mai. O le ai o se awanoa. Sa tu ina mai a te au. Lea la, ia ele na voi malai na ono lea sa te le voi na alu lunga lo penga te whailangi lau tusi le na toi ave le sunga Tuilaepa. Na toi ave lau tusi le sunga Tuilaepa. E talsanga ina. Le fai o se suenga mai hea i matau. Ai me se lava tua inga matanga ia o tua inga ilo ni tangata. Au lea le i fai ia sa utali. O leo te le itali iai. I nei tua inga u whaasanga mai a te au. A leo o leo o whaamaunia. Ai le i fai suenga. E mantua vai lau sunga Tuilaepa. E manino lava le proses i le whainga suenga o tangata e haafia o leo whainga ruenga le malo. E mua a mai le complaint ona ilo la ia pe te tau ona whaini morianga i lalo le tūla whono ngaruenga le malo lua whe marwha. A whaila la moria le tangata whainga ruenga. Ona tuina tūlolo le pepa moria le tangata whainga ruenga. O le pepa moria la lena e tali mai e tangata whainga ruenga. Pe na te ioe. Pe te i morianga i o whaasanga atu iai. A ioe loa o se elo e whaile whaiunga. Ai a te ona se elo la i e whaile suenga. Pe whaamaunia tua inga pele ai. O le proses masani na i lalo o le tula fono ngā ruenga le malo lua whe marwha o le Public Service Act 2004. O lau mata upula, ina ua umai la tua inga ia. Sa au te. Lai manino le lei le pepa tustusia. Ma o la foi na mori mau ia le minister lango sa ia i al mtanga luenga whamsinonga le talenga ia so alo mene. Na mori mau
i le matalanoaga na ma le sui o le komisi na faamauina ina lo'u tetee uma i tulaga ia na mai ai mo le aga e fa'asaga mai loni tagata ma lo'u naunau ta'iga ia fai su'esu'ega o le su'esu'ega e iloa ina le moni ma le fa'amaoni o tu'a'iga ia ua fa'asaga mai loni tagata ae peitai ane o le mea ua tupu na silafia loa e le la'u minista nei ai le fioga iā fo'a le sa katopau ai nu'u ma le sui le o le komisi o galuega le mālō le sai ai o le tofā ia'au e lua samuelu enali na lu atu lo le sui lo le pisasi fa'ailoa i ai o lea ua tetee o lea te tetee i moliaga e le iā toa se 10 minuti ae malau mai le minista ma pei ua o kegia mai ia po le ale me ua o keke'e ai o fai atu lo le iai se laua fioga a o le keke'e ona e lē o talafeagai tulaga ia i tu'a'iga ia mataga'u fa'asaga mai ata ma e tatau ona fai se su'esu'ega mai ea ina ia fa'atino ai la mio tonu e tau ta oto ai matau peitai ane e le o tulaga na sai ai lausuga Tuilaepa na toe valau mai au tala tu le ofisa o ke laku lai le ofisa e le ilewa na lu ese sui le komisi le tofā le au e lua samuelu enau ai mantua foi la lautali le sa tapena muamua na toe sui uma lava e au e lua toe sui uma lava e au e lua le tali o le mea lealeagai o le tali a'u toe fai uma e au e lua ae toe alu au e lua toe saofa'i mai le taimina iloilo ai i le fai'uga o le a le tulaga e tau ani ai sisila lausuga Tuilaepa i le tele o mea piopio ma mea sa faufau i la'u mataupu ma o le tulaga foi la lenā ia ua fai nei matou finauga ua fai mai nei le minista e tauna e ioe ma o ute po o le fai'uga le fai'uga e fai le kapeneta faitalia ma fai le fai'uga e lē fai e se pisasi o vaksea lau fioga o le te malamalama le mea lanā o kou e fai le fai'uga ae o te lē fia i oe ini tu'a'iga e lē moni ma lē fa'amaoni o le mea tauna fai le su'esu'ega ia na sau ai lava le o le lafe me le tauna fai su'esu'ega ona i tele ia tulaga ia ma e ono a'afia atu ai ma isi ao lea popole le minista ua e a'afia na ia a'afia le minista lea fo'i le sui o le komisi le o le tofā ua lua a'afia ma le suga Tuilaepa le palme pe a fai le su'esu'ega o le mataupu lea ona te lē i o le a'afiaga lausuga Tuilaepa ae peitai ane na fai mai e avatu e taunu'u i oe ma lea la na fai lae mo limau fetalaiga so'alo lae mo limau fetalaiga so'alo o watu le o le lei lau saini lo pepa le ae fa'amauina pea lo'u tetee fa'amauina pea lo'u tetee i moliaga ia ma o te naunau pea e fai te su'esu'ega o le mataupu lea ae peitai ane ua sau le fai'uga le kapeneta ae fai mai o lea ua ui oe i moliaga sa fai ae o lea iai la'u tetee o lea fa'amauina la'u tetee i moliaga lea la na fai mai loa ma le latou fai'uga ua fa'amalōloa ia no walu loa le lasonaso ai va'ai le minista o vaku le minista o le agai mea ua kou faia kou fai se fai'uga va'apea e augoa ma se avatu o so'u manatu po le a le tulaga iai ua fa'afena fai nei to'iga mea fa'apea ia e sau kali fa'avalevalea mai e lē fiafia ku le epai a'u ke lē usika'i ma u lē fa'alogo i mea lae manana'o e fai a mise lava tulafono nei e tolu tulafono ina ma toi o tetee ai e mise suiga tetele ina fai fa'amasinoga ke nei kaliaiga ma se mea o te le'i taliaina manei mau tulafono na lae feikai e o lo'u fa'apea o a'a i tui ma u tetee i fa'atonuga ua mai ana okei loa e mai maui e paua la'u tu'alalo na avi ai ave le tulafono le atunu'u o le mea tāua lenā ave le tulafono le atunu'u fa'atalanoa le atunu'u ua fea mei ai lo latou finagalo toa mai lo le tusi tulafono ae tau fa'alālā mai e lauali'i i le komisi lea a le palemene na fai i fa'amasinoga mai ua lava lenā taimi e o ai le atunu'u ae ese mea ese le su'esu'ega lea na gafa ma le komisi a le fa'apitoa a le palemene ese tulafono nei ma e le gigia fa'atasi mea i e lua e tatau lava la ona ave tulafono ia fa'atalanoa le atunu'u o fea lava la e lifa ai le finagalo le atunu'u na mai tola ia fatu'afe tulafono e peitai e mumusu e ave fa'atalanoa le atunu'u ona o leo te iloa o le naunau e fa'atino vaega o le tulafono e penefiti ai latou ae mise lava le tulaga lea o fai'uga ua au tausaga o ta'atitia lea e a'afia ai latou e le gata ua avesea ai le latou pule mai fanua ua avesea ai le latou suli mai suafa ao lea naunau e fitoe fia o i tolu lea le naunau e fai le tulafono fa'avalevalea lea e toe sao ai latou i tonu o mataupu ia ma o se tulaga fo'i lea ua foliga mai ua naunau e fa'u le tulafono
e benefiti ai latou o se mea lea mi o tonu ma se mea pio na whaia nei tangata ma e o tūlanga nā lang sunga Tuilaepa e o mai la te minei e o tele o e te mina tu ina mai whai o tele italiaina e mai mā ue pe ana whai se suenga e whātatau ni mata upu lea ma wha mau nia e sa o mea lana tu aina ia na mamaha lea wa ma tu mai se amano e watoi sa utali o na mamaha la valea o lea lava tūlanga o le suenga o le mea na iai pita e ni whai se suenga e rei whai suenga i tua inga uma ia na tua ia iau ma tūlanga uma ia e ta ua ia ta mai ta ia o le mtanga luenga whamisinonga tūlanga vapena e le se suenga sa whaia ma o tūlanga vo ia wau te langona o lea wai o lea e wai la ulo ia uma mta upu ia mo le whamisinonga mai pe on o whai atu e mātou te toi whea ngai ma tangata ia le whamisinonga ona e te le tu mamaina le tau whaaleanga le au mai pea ma au mai pea Le pari o le me tāua lava le mele wa tāua o le avanoa. O le avanoa tele i maua. E tele i maua le avanoa. A lea pe o le whamsinonga lena umat nei o le upua le avanoa, lena maloi. Faafetai o le ua manino tusat whaafonga le atunu. Le avanoa na toi manu malo ai le apilia o le apili ina o le case lea. Ai tele i maua. O le vanga mo mua le na sunga pali ia e wha matango fia le whaafonga le atunu. O le vaenga foi le pali i o le pei e fōringa mai e ia le mwhanta tō ese manei tala. O le tamwhai o le stangata eu ese le utupoto. Le mata o le stangata. Le pei e fōringa i lau whai tau ma lau tilo ma lau whalongo longo. Pe o le poto to ina eu ese le fasila au le fofonga. Ai le mawhaina tilo le o ngala au lailo na lava ilo na lava mata. E leo toe lilo ila lo lau sunga pali i tala Feavea i lungo le ea o le tala le social media. Ia, ma na foi whainga i oe i nisi o tangata i tutono tangata whainga luenga le malo. A le pe fōringa la vai fia e whaapupula mai le lalolangi ia i whaale tono nistangata e a fia i malau sunga. A o lea lava e nofo fo ia ma ona whaale tonu ia manisi o tamai tai whinga luenga le malo. E iai se sau whina ngalo i le vaenga pari whaamone mole. o le e le upu lea lausunga Tuilaepa a whai e te mama Ia. tongi la sauma Hai. tongi sauma a le upu monia e whawhiwhea na tala noi mea ia a lea e sila fia fo i te tele tangata le tele o mea matanga sa ta ui fo ilona ingo e le ngata la i mea matanga sa ia whaia a le tūlanga lea le tau talapea i ta iala ma whainga whaamai a le malo ona o lea na te mai al whainga whaamai lea le malo whai mai a tuli lo tangata pe whaamalo lo tangata mai le ngaluenga e lea mwhaina na toe mau se ngaluenga tono le malo lea la pi tau whaasanga mai a te aulana mau lea ai wangalo le sunga Tuilaepa o te mile lau tira komisio ngaluenga le malo o lau le taua le ngol tangata la siri fia Tuilaepa wa viwa taru sanga mai ini ngaluenga le malo au te ena le komisio ngaluenga le malo ona e matanga na mea sa whai i te mia o whinga luenga le tanga luenga o soifua malo lo ina na hi ulava na tusi mai Tuilaepa le pisasi koe ku sa vangoa le malo e whinga luenga le tama lea ar kama le ainga o lon whalitua lea na naina toe whawhinga luenga le malo e le ileva toe whawhinga luenga le malo mai lo whawhinga luenga le tanga luenga o tinama tamaitai ai koe kopu mai fo nisi whawhikau o le mea la le te sunga Tuilaepa se banga na ai wa e mama e a mi tonu ia ona whailo se whamatalanga o leo ta uatu o leo te malama o te mile sa whainga luenga le komisio ngaluenga le malo por pisasi ana wa vaku le kusi va malos ia koe whainga luenga le kamalo le ala langona i lava le whaano noe nei to inga ma oi la tūlanga lea i le mele sa tupu mai le i le sa vea president o le whamsino numu swafa fukule i atila
Atila. Ua faamaonia le solinga tulafono. Ua toto 5 matu le faafogaga le atunuu. O le ale mea na latou faia. Na latou toe mai te faafaigaluega. Whengalu. A le mea pitosili na ogaoga. O se tagata e faauluulu iai Nem. le faamasinoga o fanua ma suafa. Ae koe mai Tuilaepa ma laga vaega koe faafaigaluega. A le asilafia Tuilaepa. Ua faamaonia le soliga tulafono matu iā. O le ala le mea leina sana saunoa pea i tualaga Papali'i. Ole tulaga na lausuga Tuilaepa e lagona i lava le faanoanoa. Ona e te leiloa po le atonu le mea le afai ua ga'i e faatino latou tiu te faaitua gai. Agai la mataupu le malo. Aua le aga'i le tagata. Aua le aga'i i le tagata ma lona tamali'aga. Uae te aga'i loa tagata ma lona tamali'aga. Ua sesē se loa le mea. Ua tu personal tele. Ia le attack. Ua le aga'i mataupu e tauna aga'i ele latou agai. Ma tulaga la na lausuga Tuilaepa. Tele me piopio. Tele me piopio na latou faia. Aua lē manatu i foā. Aua lē manatu i foā. I mea sa latou faia. Mai e o foi lai mataupu ia ua lo te iloa te misau tula'i mai foi le faamasinoga. E tele mataupu ana i aiga. Le gata i aiga e tau ia le suga Tuilaepa. Sa fa'alavelave e le kamaloa lea. Mai e a'u ia ona o le kaimiga o le tula'i mai le tamāloa la e u'u le pawa. Mai o le mea foi ga kofi le kamaloa le kagaka e aku le faamasinoga. Tagata e fa'alogo mai iā te ia. Ua le gata la ina ia ua u'u le pawa le palemene, u'u le pawa le executive. A le foi la ua apa atu, e u'u ma le pawa le faamasinoga. Pe o tulaga na e lagona i lava le faanoanoa ma e va'ai atu pe ia na le tau fa'aleaga le mea le fai. Ua toe titi uma tagata o le atunu'u kau fa'aleaga le mea le fai e le suga Tuilaepa. Ia ua tauna sui no le pese. Ua kauna sui saga pese e pese ai. Io e. Pari e te manatu alu ta talanoa le manino ma le malamalama. Pio no fai atu. Oa langa lelo matata me te mai ai ala tu ia le vai matua e langona le tu moai le fia ona o tala fia ai. Ia mawinga lava o loba ai pea. Se ita mai tato e o tasia i faila ia na e ta ua la tamai neia. I faila ia pe e fōringa mai o lo ta ua e Tuilaepa pe se tau wha matau threat i le whaafofonga a Samoa ma le whaaloalo lau sunga pari si ito e wha manino a mo le whaafofonga e le leia le malamalama o le Taunu'u i lau pitola au. Faila ia e ta ua lau sunga Tuilaepa. Faila ia i lau i mea na whaanga yo i lau mta upu. Ma lei umai tonu i tusinga e mese matou tusinga ia mar komisi. Ma whaamaumaunga ia na te sui e le sui o le komisi. Ia ma tūlanga fitusia inga ma le minista ma le kabinete i tūlanga ni ta upu lea. Le mo umalawa i tonu o whaila ia petai ane. O te toe fisilingi atu tūlanga i whaila ia. Na ia ili tangata maurunga i tonu komisio ngā luenga le malo na whai mai atea. Pari ole toi ma si whaamaumaunga o iai. O le fisili la. O whi wawe ni whaamaumaunga. O le ala me wawe ese ai. O le ala me wawe ese ni whaamaumaunga. A o whaamaumaunga pito sili ia na tā ua. Lea ta te whaamoe atu ai. O whaamaumaunga ia tautala le teimo le whaamasinonga. Ai mise lava ia mea pio ma mea leanga tangata ia sa whai mai. E leo se, leo moni lau sunga Tuilaepa, e leo se tau masui. Ia whaatino le amio tonu. O le mea pito sili na tā ua ia te au. O te lefia tau masui. Whikalia tangata leanga ia malana mea sa whai. Ia whaatino le amio tonu. O le mea lana o le tena unau e o lava le matung tā upu lea ile whaamasinonga. Matangata uma ia sa lato faufaua mea leanga ia sa whaatino mea ta. O ele o te sui atu. O le ni whaamaumaunga. O ele na tia hoi. Na o i teimi o la whaatatanoanga i leva no lo fisili o pūlenga mtanga luenga o whaamasinonga. Sa o whaatatali lava pe se fisili. E tu ina mai al komiti. Na iu lava ina umalele interview. O whailo al komiti. Mole mole. Se e isi mta upu leo Fetalaiga tu. Ele umalava le tato whaatanoanga. O le ia mai lava stofi na ngalo i ona ele na malelain. Na terminate la service as a CEO temi na ufa inga nuenga i tonu le malo. Alo te tari, po la temi to te vesili mai ta upule. Ia e fola lima mai le peno. Tuilaepa, fola lima mai le peno. E lu mai va peu. E le ni fa mo mo.
Sorry. Ele ini fa mo mo. Ola me la matu sili atua ile ini fa mo mo ya mato. Ele ngona ila val fa no no. A fai wai la val tanga tana vese fa mo mo ya. Mai te la ngona ele hi uselele. Ele hi uselele. Ona o mea sa la to fau faua. I tūlanga I mafau fau palpalama mafau fau elelea. Ia, o le lola be fa vena wa fa mo mo ia. Records ia. O ia sa ilia ilia me tonu. O le mta tonu la valea na usunga Tuilaepa. A ule to ise mea. Ule to ise mea I fa mo mo ia. Kano fai. Na sunga Papali'i funa mai ele o makele la mepa. O lo fia au na pe I le atunu. O sa ole. Na usunga Tuilaepa o le temine ia te au mo lo to lua ma la ufanau mo lo wainga New Zealand. O le matua fa manuianga le tua. Manila. Fa manuianga le tamau le langi le wea te au mo lo wainga. Ma le bumuni. O ia ata fi haru Samoa. O ia ata fi haru Samoa. E le mawhai na tuua le tūlanga le musumusunga le anganga pa ia lau sunga Tuilaepa. E au mai pēha. E le aru ese lo mawhauwhau. Mai a Samoa. Ai mai se lava. Lana whaamasinonga. Ono le tatonu lau sunga Tuilaepa. A whai o le whaamanianga lea wa whaamanuia ina ia ue le tua I le whaamasinonga. E tauna walo e Vaaaoao lau tautua. E tauna o le Vaaaoao lau tautua e le tunu. Se I o lawe whaua e sau nore. O e mana tua, le a matamatanga o le tā o nanga, na o Sili ai leanga o te taritonu. E le ngata o lo lava tangata. Ai lo o to tono le system o lo tō ainga. A mata mai le Papali'i pou mau. So mai Papali'i Afele. So mai Papali'i Afele. Lea la ua ia te oe. O lono winga. O lea o lo I to tonu. Tino toto ma tō tonga ato lo tō ainga. Mea ia. Le talent lea. Le talenti lea. O le mo sai to tonu. O loto ma mafufau ma le anganga. Le fia au auna ia Samoa. E ala le mea alofa lea le atua. E le na oe. E le na o lo tama. O le tama o lo tama. O le na fuafua ma to tonu. O le tūla fono. A le tunu. O aila se. O le se te whamanino si vai sua lea. Aftai lau sunga Tuilaepa wale bumoni lava ia e le natia. O na lai tonu whaamaumaunga. Ale malo. Me se lava le whaamasinonga. Le fotuai mai o tama o le nei ainga. Manira. Se ia o mai lava I lo mātou vai taimi. O le lava mātou te whaua ua le tūlanga lea. O le au nanga I le atunu. E tau wala le whaamasinonga. It's more like justice is within our blood. Yes. O le upu moni na lau sunga Tuilaepa. O wharinga mai o le whaamasinonga le to tonu o mātou wala toto. Ma ele whaina avesea. Ele whaina avesea. Ai pēr no vai atu. E tofu lava le tangata ia malana tāleni. E tofu fo e tangata ia ma lona walauina mai di tamau I le langi. A whai la o te iloa o loo walauina lea, o lau tāleni lea na au mai e lea tua. E taula no wale whaua, ma o le pumonina. E le I whai ngofia fo I loo talanoa atu le mātou ainga. O au o te toi fia fo I Samoa, I le whaamasinonga. E le whai ngofia. E le whai ngofia fo I lau whana, ua pēr no vai atu. O matua I le lei lo mātou ainga I New Zealand. Le lei ngā luenga, le lei a onga, le lei mea uma. E pe tai ane, e pe ia e se si lea sau makau koso aku au Samoa. Lea la na lei na utara sanga. Lea na lei na utara sanga. Ma le pomoni foi ia. Ia, patu foi ia alfa fo ngala tunu. E le fatu stu sa ina le totongi o ngā luenga ia. Le ngā luenga ni Samoa. Ma totongi o ngā luenga ia wa matu fi ngā luenga I New Zealand. Ma fa manianga ia ma ele fatu stu sa ina la sunga tele. Ma le tele o fa manianga. E pe tai ane. A fai lava o lota vala awina lea. Malata ta leni lea. Tauno talo e fai. Ina ia maua se avanoa e tau tua ai le atunu. O le atunu o le mea pito Sili na tāua. Ma lo te iloa, e ile mea alofa le tua le ilo mawhauwha. E ma whai no whaatinoa ai, ma taita ina ile mtanga luenga o whaamasinonga. Ina ia maua ise vi inga o le atua, ise au unanga e whai mo le atunu. Mo mia e Samoa le mea alofa na la sunga Papali'i. Ai te luai ona o le tātaimi
ia o manatu o le anga ia tula u fesili muli lea ia mata tau mawai le nei tula Afiafi. O saunoanga uma Tuilaepa i le whaalongolongo i ana saunoanga o ana o nanga whaatasi ma interviews o lo whai mai e le vaenga fo i e langolango ina lana sunga, lana fionga. Pe au mai whaatasi ai o le tau whaaleanga, o le tau whaamatau, ai sau ai la masi upu lea o le fetu. Lea na ngina nei lana i lana whaaseale na mai muni. Pe wa au mai o fetu e le ngata o le ainga, o le toolua, o le whanau, o le nuu, o mea e te fuama e sauai. Pe o lea ua au mai o le fetu. E feo le loa tau whaaleanga. E feo lolo ia le mea o le haisi mea. A o le upu le o le fetu, ia na te sira fia. O le na te whai le fetu. E toe ua i ai le a u o le na fetu. Se i whai sau, se i sau noa tu so le vanga lea. Mani whalo. E le se la saunoanga la sunga Tuilaepa ana sa o whaalongolongo e foi male manino i lana fetu'u le ana fetu'u mai ai o mala ia te au malo wainga o le a le aluese o le uputu sa'o a la sunga Tuilaepa o te le malai e se Tuilaepa o le upumoni ane na Dai. o te le malai e se Tuilaepa o ai ia Mani. o ai ia Moni. o ai ia na te fetu'ua mai ai au malo wainga Dai. le upumoni na la sunga Tuilaepa ma e fai keke ai mea ingi tui fai keke ai mea ni lau sunga Tuilaepa wae e toe ua i ail furu au ia Mali. kala ia wala fo mai ma fau mo mo tangata ia te ia ma fau lon tōrua ma fau lan whanau al fe tuu mai le wa umalo ainga Tuilaepa na fa te langona la fa fonga mai fo sunga Tuilaepa la e tai o le tua ngai lau tala le o te le malai ia te oe oi Wai wala fo mai nei upi te le malai ia te oi. Mai o te le solo muli. E sa ili le ami o tonu. I mea ia wa e tauanga i mai. Wale po moni ala sunga Tuilaepa. O levanga oki ka kai ngoi a falao. O levanga oki tangata ngoi a falao. A o lefa ko ako e ola mai leo le falao. Ai ola mai kongo Samoa. Ola mai falao kongo Samoa. Falao lea. Mo le tangata ua whaamaaina. Leo kako vai ai. Sanga sanga i o. Tautia le mafofau. Sanga whai fea. Le ngata ilo nei tangata mlo ainga. Au nisi fo nisi ta mali o tupu. Ta mali o le atunu. E o lava i whai fea. Au da whenga luenga. To tofia le atua. O iai wha amtalanga le tamalo alea. Ia. Ele ise e whai se tau yo se tangata. E so i fua le ali. O le mea na e pule le ali. E pule le ali ila na wha amasinonga le tangata. Malana mea o whai. A le o vai atu lau sunga Tuilaepa. O te le malai a malo ainga i se Tuilaepa. O fea lava e o ianga fitu o te le malai i se Tuilaepa. Ia. Lelei. Ma lo le toa. Faafetai le loto tele. O manatu se i vasa i li tātala no i tūlafono. Ai se i tā ngā i vangane. Ia faafetai o le ua. Whaalia le finangalo manino male maram. O le mea tā ua lava lau sunga pani. Peia o lea tati taranoi. Ia malama tangata i folasanga ma mea e tati taranoi iai ma e whaamalama minai le tatu nuu. Whaatetele le nei Afiafi. Le tā unanga le nei aso. Ia e awa o na manino le atu nuu ma le whaafonga a Samoa. Ina ne i tua ia lau sunga ai au noa ma se leo e tali atu. Langa e leo maa tua inga e leo maa ia le tau whaaleanga o lo sau nei. Ai a e nofo ai ma o tatu nofo. Le ala lea. O le nau atu. Na ia mawhai o no tātala noa. Ina ia whaafonga le atu nuu. I le mea moni ma le mea tonu e tau o na tali tonu ina e le whaafonga anga le atu nuu. Ia. Manatu o lea ua tāpa i maisi ui o le tā maftanga fwoi. Tā noanga le nei Afiafi. Ai ma ia se saunoanga. Ia oe lau sunga ile. O maia
le sunga i lau sunga i le ainga sa mali toa ia ua le whaafongaanga le atunu ma le whaaloalo. Aftai lau sunga Tuilaepa o le pomoni ua whaiva ese foi lu pepe le nei aso. E le tā unanga, me se ai o tā unanga masani ta te whasoa i tūla whono. Ia mamata upolo tūla i mai le whamsinonga. O te whaftai foi lau sunga Tuilaepa. O te whaftai lau sunga o na ua e au mai a tonua lava mata upu nei ona o tau whai lava e whaafile mulo ma fau. Ona i leo se teimi mua le nei. Ona ona e mau to tonu le palemene. Wha mau maunga saunoanga sunga Tuilaepa na ngai mea tau. Le mau tonu le palemene. Te sila. Lai na te sila fia le tu la fono tu mau. O le mota le mwhaina e tua ina se tangata. E lo to tonu le fono le palemene. Lai mana malama iai. Moni. E sama koe ka whiri sau ngoa. Anga whamkalanga na whai mai. E lei ma se tau fia e le fong Fetalaiga iai. Lei ma se tau fia. E lei foi se isinga kula ia kui lunga vapea. To e vese whamtalanga na. Ona e leo i pali e tauna tali atu iai. Kula fongo ngā le mota. E le whaina tua ia se tangata. E le mwhaina tali atu na le palemene. Petai, na tu sau noa Tuilaepa e whailana. E whail ia le whaamaurunga ma upu sa talafo. Mai lawa mauto tono whaamaumunga le palemene. E le ngata la na whaiaila na la unga tono le palemene. Au telo ana pokalame ia sa vai. E le teimi na le popofonga. Au mai pea. Sa nofo lava ma le malingi o loi mata. Talo whae. Ai, no mawawau i mamaurunga i lo manatu. E iai lava le teimi o le atua. E iai lava le lao e au mai e le atua. O te tali atua i le tamaloa lea ona ova le mawawau. Ova le mawawau. A tu waftai lau sunga Tuilaepa. Waftai ua e au mai ana mta upu le ilunga. O te Taunu'u tali atu iai. Ona e o le upu mo. E afia lo le tangata. Moni. E sili atu ai le sau le siva sioka i kaukoki. Nai lo le lau mai o tala e ka ke ola mataita. Moni. E umane o langa o tinga le loto ma le mawawau. Au te whaftai le atua. O te whaftai le atua i le au mai o le file mu. Le au mai o le file mu. O le bumoni lau sunga Tuilaepa. O lo whala vai lau tina o. O le manongi se ai. Ia e so ia. Whaftai uso. O lo si le fia e le atua me uma. O lo si le fia e le li me uma. Mai whaftai tele lau sunga Tuilaepa. Ala vo i se tanga i mai nei taimi mata whasoa. Ia. O tūlanga nai le mawhatia. E sanga whai whea. A wai se isi sila mai foi a wai e whai e ana whamtalanga. E ora upuna lau sunga Tuilaepa. E le lei le watu sa whamtalanga. A tonu. O le a malolo e te malo. Wale upumoni. Tangata whapene. Tangata wa wha maa ina e le atua. E le malolo. Mai na o le atua na te wha malolo ina i toi ngā tangata whapene. E upumoni na lau sunga Tuilaepa. Ia wha malolo atu foi la tunu. Le a se whaafonga mai foi ia. Malu ave fale e sa auto whaafonga. Se matu upu le tauta mali. Ia ono tūlanga le mawhiti o le loto ma le mawhauwhau. Mo le atoila nganga le whawhitai. Ono le tā whaasoa e lea e Afiafi. Ia e paulawa tūlanga lea lau sunga Tuilaepa o le peano ta ua le whaamoe lea tama matene tuai. Ia a le koliso pesenga tausanga tasiwa mo le tolu. Ia a whai ele i maua i eisau ticket post tūlanga wapena. Ia whasota iane ia le sunga ia peta, ia po Vale, i le numera o le ofa, tasi wha, fitu, tasi fitu. O le ofa, tasi o lima, malu o tasi iwa. Ia po le whionga fwere presidenti anu Fasa. Ia, mo le tato boka la mela sifalele nei, tato whelua, im tato fia ai. Sio mai kako fia, mai kako eva. Mai kako eva leo, o mai kisi masima le tausanga fau. Ako
tatou fiafia ai mo vela manoa e Failautusi ai ia o si matou na faasoa nei fiafi lo songa Tuilaepa faafetaitele lava mole tamanoa le tafaasoa Tai. Ia, o te manatu Samoa lau whaafonga ia o le ua ma pa i mai si ui. Io e wha marurua tfo i le atunu whaafonga ma sila mai mo mai. Ia pe au tau ese sina io e le anga inga o le mātana noanga ni nea fiafi. Ia e le o tue nā ma le laina me o lo tula mai. Ia e whaftai toa. Whaftai lo to tele. Whaftai sa ili malo. E le selu atu. A lau sunga pali ai ua nofo ilo ma nofo malama Samoa i launga luenga wha manino. Launga no wha malama. Melea ia ua navane ia mita i mea lofa le atua o tuinatu. Ia te oe nau fo i le loto. Ia e toi fo ia i Samoa. E toi fo ia i Samoa e whaonga ina lu tangata talavou. Ia ma le atamai, ma le tomai. Ia e wha mumu pea le mea lofa si utou ainga. O le mea lofa tu solo ia fa pefia nei a te ua ngata mamuta ia te oe ia pe o le polenga tele le na ia ai mo te minei te mau fo stava no le vai so fo ele i o merki masi alu fatele atu i maftanga tamam ten tuai o kolisi pe on vala uinai oe ia mo te minei ia ta fa to faia ia mo si ia dia le vai so fo ia Manuia tele foi toenga toe o le auaunaga nea fiafi lau sunga Tuilaepa alofitele atu foi i le aiga ia vapea foi ia le paia ma le malu o Samoa ia o lotou mafuta ina i California i Amerika ia mo nei te ia mai sini Australia ia to faso i fua Feilautusi le vas fou so i fo man ia Manuia lo fatu le fatua man fo alo a mai sertina matua man ainga Faafetai ia ia pi ua tau ese le tauno le tatu ni ia fiafi ia ai o te manaru se ele ia me uma ua ia Yesu e pese sia matu kalesia ele ia me uma ina ua ia Yesu e mo ia si tasa tu pese si tau wasai si mai me si mai suale fo i mai loa i tatu pese la ia ona masa o maturo lea o vaenga munmuri o tautua moe. Kumena whawha. Yes! Merry Christmas, Samoa, from Dr. Ron Production. Yo, yo, yo. Uofana umai ole pepe, lea ole shili ese, ole auma koiwa pepe se, chacho sha ilile pepe, ole fetu popula malo si, failo amai ole lea moni, Yesu ole filemo, Saulo o Julius Sosomai, umatano fie, ome uma, matua fanau, tatu uma, faoleo folinga, uafiu mai le mesia, mana ele lanu ese moli, ole ila mai foi o Christmas tree, o mela ia lo onu, kirisima si fifia, yo. Uofana umai ole pepe, lea ole shili ese, ole auma koiwa pepe se, chacho sha ilile pepe, ole fetu popula malo si, failo amai ole lea moni, Yesu ole filemo, Saulo o Julius Sosoma, kasi mafafanga si fa emole akaka malongo kingo le fia le foi o kako ya o dia las fanga o le mesia que le cala o le fia fama kuna male aleluia que se pese angelo ma vivia mole ma winga le fale o mamu le ma wala lo ma fa ka va o le sa ba kama kamole upo kamole akavia o e o fa o kanga se fa ma fafanga ya ma ko o le alo wasa yo Uofana umai ole pepe, lea ole shili ese, ole auma koiwa pepe se, chacho sha ilile pepe, ole fetu popula malo si,
we're so okay. I love for someone I am mature. To unelo suna low idea. Swing a lele me a love Famoia. So we all say hallelujah. One, yo. Uofana my ole pepe. Lea ole shili eshe. Ole auma koiwa pepe she. Chacho sha ilile pepe. Ole fetu popula malo she. Fa ailo amai ole mea moni. Oh yesu ole filemo. Saulo o Julius so mai. Uofana mai ole pepe. Lea ole shili eshe. Ole auma koiwa pepe she. Chacho sha ilile pepe. Ole fetu popula malo she. Fa ailo amai ole mea moni. Yo, whawhiwhianga o whawhiwhiloi, whawhiwhianga la le Kirismasi. Pespesenga la Kirismasi mana tua foi o Samoa. E umaro te sema. E umaloa wo meleso mo mua po meleso mo mua i Januari. Ian tatu le tue whalongolongo fo le nei pese. Yo, mele maari die. E umari nei masina atua na o pesenga lava ma vi inga tātou te sula ai le whanau mai o le pepe fō. Le lau tai na tuar ki li pilea. Se iu tau whaafonga i ai i mana tunatunga, o mawhauwhaunga, o to ina lea. Ewe, leanga e Samoa. A whai mātou te nofo mātou nei. Lea e whaiara ngā ruenga whaasara lau mane. E mātou te nofo i loi i. E le iso mātou sao. Mo le tau mawhai e. Ia awane i a vanga lau whaafofonga Samoa. O le aunga numera tasi le nao nei. Matau le foi. E foi isi le tio le latu foi. Mata whai oi o latu tiu te. O le tau whai e lango o le mea lea. Atu te silafia. E fou uma nei whainga. Wha nei o na pō. E le i whaapea Samoa mai le fit se fulu, valu se fulu, iwa se fulu. Leo tato o le luafe. Ua te le swinga o le ta milo sanga laulangi. Leo i foi o le nei tautua ma le au nanga, o isi foi le tio whanongolongo, o le TV, o nusi pepa, pei o le mea tasi nei mea, ua whainga tai, o na taritonu wina o tātou tangata. Ai leanga la, o le taua o lo tātou whaia nei, tātou te nofo i loi i. Ewe, a fo ina ufai atu le tala i la au nanga taluai, mātau mai la utala lea. E ese le me tau le loto maulalo. E ese le me tau le matavalea. Mātau mai le tala lea o te tala no atuai. E ese le me tau le loto maulalo. E ese le me tau o le matavalea. E matavalea lo tatou i melea, e le se loto maulalo. Le atunu ue e moni le tala lea o te tala no atuai. E ese le loto maulalo, ese le matavalea. Tātou te matavalea lo i melea. E ngoto le vaa o tātou i se taimi o momua. Ewe. E ngoto unga le lo sama lo vaa. I se taimi e le toi mamau atu pe a whaia e matavalea tātou. O lea ua ngai mai le fili i le nevai tau. E le peti mea ua sanga tonu i le sā o Samoa. O ala mea ia tam whai le peti, ia le te silafia. Le la ka atu ki lipi lea, o nau tātou loa i lea. Le moni man whamaoni, o le mea lea o te tau mwhai o te tala noa tua. Isu me la whafo. Le sunga Tuilaepa i ono Dr. Sili le malia le ngoi. Faatalo fatu na wafioga le te Taimalo le la lua i le nei aso malo fo le soifo Manuia. Ja, wafte fo i le tātou Fetalaiga vai so uma. Mo le tāpāwho i le matomana tu
Se so sonia I lautou ngā ruanga whasalau. Alo, ia o tamana tole ato mua tuia se Sili le vaenga o le miliona foi le ale malo le ana fola le fai ngā palota tasi le miliona I le tausanga. A le mai tau atu fōlinga mai o le ua saini whaavaenga. Le wingo lau whamtalanga wa au mai mua le se lau 5 fruafe mo niso I tūmalo. Ia ai muri mai se taimi le isi tupele le toi atoa I le miliona o le aso fina ngalo I le fai. O se lau 5 suluafe, le ua saini. O se vaenga o le miliona, mo le tausanga lona lua. Ia. A o le ia se upu le valu se lau wafe, le ai kokoe. O le tausanga Samoa tau whafafonga I le ngata o Sili tau whaososo le le whaile interview. Au tau whafafonga la I le mea le ua umana whamanino whamalama le minister. O le lua se lau wafe, I le urua I tausanga, ona o le mau whamasinonga na tapena, e o mai le whainga malo I tutonu o le malo, tau ave le malo, o te amar tausanga. A o ai na mafu ai, o len whai mai le malo, ana whape o malo le whainga palota, o mai loa tu watu le whainga malo, le ai se whaalavelave, le ai ni whamasinonga, whato a mawhaia. Ona pai le malo I tusi, ma mea uma whapena, tuiti uma tausanga. O le whamalama ina la, whai mai le malo o lo tula I manteminei. Ana whape, ioe, e mai whapena, a o le lua se lau afe, ma le miliona, o le a wha uto. Na ieini mea whapena tutupu I tu malo, talu mai ni whaavai Samoa. Talu mai ni whafonga le leia le tone, le mele o le fili lea o te Talanoatua ai, o le fili lea o lo tamwhai le peti, le nofo le lei o le atunu. O le fili lea tau whaaleanga, tau whaasese, tau mawhai seu le whaalongo o tanta Samoa. Lea lai te whafonga mai, oe le Samoa whafonga le te mine. O ni ese ti ai. Aua ni se ti ai. O fasi ke mongi le o te vai tuelunga I. Ia, se umalelei anu tango le whaise whaamalo longa. Ayo e. Lo ngutu pua ma lo ngutu leanga le na o lo iai. Ia. Alu e te whaise tau filo inga mau matua o lei oe mwhatuntonu lei oe. Ai o lo winga lea Samoa. O le peo tu whafonga mai le leo ma le si ufafonga o la fonga e tau mai ia tatu. E le ngata o whalau. A o ne pukane sana mea. Usi mele whafonga. Mo. Al tausanga moa. O le mea na lea e a foi e mātou te una ia. E lea o se mātou forfolanga. O le forfolanga ala to. O lea mātou te langalanga atu. O se fuafuanga lei. E lea le fola. O lea ua whapea ia o na whaasenonomi. O lea nau whanonga atu. O se lau 5 suluafe. O tupe e tau ua au mai. Se kaukakongi ai ta te whaingaruanga. A isi ko malo, ule sa kupi. A o whiau hei le vapsa la wafi. Se le whapea ni mea. He le o ni vale ia kakangi. Ia. Lena, o le winga la leo rau tau tua mo oe. Samoa, whafonga le lei. O le tama loa loto tau whaasese lea. Le tam whai whaasese le whaalongo tangata I le lua se lau wafe. Le turi ale valu. Ale na manino at whaamalanga le malo I le amatanga. O le lua se lau wafe. E a matai ona ua. Toi titia umartausanga. Faatoa Papali'i le whainga malo. Talu na umamai le palota. O fea la le mea e mawai le miliona tausanga momua. E ese le manino. E ese le manino. E va longo la outou le mele tam whai e tamalo lea. E tam whai e whaaleanga lau whaafonga. E tam whai e whaasese lau whaalongo Samoa. E tam whai Tuilaepa ina ia
Leanga taringa o tātou. Tamu whai Tuilaepa ina ia ave ese lau whaalongo mani mesa. Lefta umane ana matana nom pari. Lefta umane ana ma whaasoa marasunga pari. O tele loa pe na whapewhea. O te mawhauwhaua ia tofilau. Se langa wa usole tau tamalo, e tau uro tangata i le whionga to oli. O le tino ma ano. Ai o te mawhauwhaua. Pe na whapewhea o na whilwhilia foi. E tofilau arsana, eti arsana. Tamalo lea. Ai o lona poto whafoi numera, o lana ba ai mea tau accountant, o mea tau tupe, ai vai na mei man mea tau tupe, le ngata le tupe, awa ia tau mwhai e pule a toa le atunu. E pule i le pule sawa. So le Faafetai wa sui le malo. Le lava e whai atu le tala. A le mea na tau mwhai eo, vai ua lua le la alua tau sanga. E le o tuu i titia le mea tau o le tau whaaleanga ma le milo manatu ma upo o le malo au e sila o e Samoa. O tali ma iai fia me. O ata manino i e te tau o na maa. Aia o tali e iai te tuila manua. Aia o tali e iai ai ana o tonga i mala malama le wha Samoa. Tasi mea le wha parangi sim. Aia o tali e iai tama ia tunu o Pasifika. Aia o ata i to e lau. Ma foi wa alu lu ai si te minanu ta malo. Ta mo fai ia se e tia tuai ma mafaufonga o Papalangi. E le Vale palangi. Ai o le winga la le o le tala le atunu e. O la unga luenga. O tiu te mawhaiva. To e whaasanga tonu lau whaafonga. Au ane ia vanga lau whaafonga. I to inga saunanga ia le ra to e whaafonga mai. Whalongo atu. E ala ko fua o so yo miliona se fa un mai fa tsela ba. O lena sau no le minister fa pe. Ona o lena o mai te tonu tau fa masani le malo i fai. O le la fa pe mai. E o le valu se la wafere al tau sanga mo le te langa so o. A tonu e o atu le tau sanga lo tonu. Ia wa au mai ia po o tasi te si mare 5 miliona o ringa nga sau nga lisi vai ngore valu se la wafere. Ia ke au ia. Kwa mangingo a folfolanga sa fa. Ela nga fa upunga nga fa masa. Ole alo ia ule skupe. Ole kula masa nga. A faya ule skupe. Ma faufonga o tangata ua lewa na ola i tupe le tunu. A fwile na ufai atu pe te whai ngā luenga i Samoa i tausanga e whase fulu po o pāremia po o minsta e le o so tutongi se miliona. Tai a. E le po o ai le tutongi maua lunga lai Samoa. E uma le tausanga, uma le lua, e o se fulu tausanga. E te le maua se miliona tala. As simple as that. It's very simple to understand. E whawhewhela na u e Tuilaepa le miliona. E whawhena u e le li leo lana tama lea urupo le miliona. E te tari tonu le mele o te tara noa tuai. Ai se alena o vatua lo utotongi le atu nuu le nei, te mi o le te whinga luenga tonu le atu nuu le nei. Ke le mamalo kongi le kongi o limongi, as a minister, ne o te whai atu sa o aratala. E te le mamawai lo utotongi, na utotongi e nei, le atu nuu le nei. Ai te lore me mali. Te fiu e li ele o i se miliona se tutongi le se furu tau sanga. Fiu fe ele le teitai o se miliona. O nai tala, le tala se tala i tala noa tuai. Langa o te nofoma e o foi wanga ia o nunga tui nganga ruenga ia. E man na male mele tala noa tuai. Te le mamaulo na tongi te tongi o minsta Samoa. Le ngata i sa US money, a batu foi la li liu, e te le mamau.
ai te fiu e te whieli, e te le maua pe te tai whianga luenga, overtime, e rea ia se teimi e whape o i ka whewhe ua laka, o koe ki a o re iwa se lau wafe no. So e le whaingo fie. Pau ala le mem whaina o miliona rata. Ngoi. O i nei e consider le football player or boxer or ta'alonga. Millionaire because they have millions. They paid millions. Mo ta'alonga le atinu nei. Paula o kangaka e whaingo fiengo kakari konginga. E o miliona. So sau ngai ke whai te whainga ruanga. Po le ale pe se lau tālai le tūralo tutongi. E te le ala vai whai atu tala. E umane ar tausanga. E le taitai a e o i se miliona. Ai a Sili la. O whiaran me o milionga i tanga tōrata tōrnu. O le fisi tele nā mai whaingatā fo i la whaingo fia fo lana tani. Te whawhonga. Le tamu whai atu la epa e whaaleanga lau whaalongo Samoa. Eoi. Na mana tua na a mata mai. O le pese na pe pese i tangata nei. E le ai se me tupu. E au mai whea tupe le se tupe. A wāni. Wa e se fwena le taunu le pese. Te whawhonga mai. Kau sa mai wale se kupe. A le turanga lea. Mangingo a folfolanga sa whai. E o mai loa kufa. A la le mea ka whamasangi. La ki ro le leng o mai la ke le whapunga kupe al malo. O le mea langolango le ngā mea. Ka whanga ia e o ngai. Ya, o le suipare mea ia. Le fongo ngā rue ka un koe fo mai a roan ka whao i le koru vai asu. Ke reo mi kupe lai ki a mea. Le mea whainga tāte le wawai a kua mako. Le sai kongo le malo. Sa whapukupuku se le ni a wā so le anga. Al ka alo le ka alo nei. O le o whafo. O kau le maua nei, yes. Al whaingo fie. Whake mo mali walu sala wafi. E le ku fuao so e o. Ai mai le sala uri masfo wafi. E anga huele le kausanga wape mai. Ia le avaku kausanga koru sala uri masfo fiafi o le kausanga koru. Le pu le. Le waku sala uri masfo wafi. O le. Nisi whalonga i. Oa varu se lau wafe ro wake tu lau. Na e aia nei tupe le malo. Su e tupe le Taunu'u. E te sau e vai e o roto leanga i le sui pāle mia. E fia ni au malanga e te aru e ta whao solo a lefto ala tu le i lungo malanga whaale malo. A le te nofom whaaleanga. Mo e whaaleanga le sui pāle mia i le masini o le. E lua i tūre tupe. Ma tu te leo whaalonga o tari mani sui pāle mia. I au tau whaaleanga ia o lo whainei. Ia e. Kau whaaleanga le me lo whainei. E fesili atu i tupe o le tasi miliona. Wangi. Nga koua mai whai me reise milionga. E reise me kupu. E reise me kupu. Le whaila ua kupu. O le ala le ngana. Le oso le sui pāre mia. Whafongo me le oso whaaleanga le sui pāre mia. A le fesili. Ana tu ne sui pāre mia e latu le temina tai ai le tai numbers. E me whainau so whape whaaleanga. E le mawhai. A le mea ta o le mawhau o leanga. O leanga le mawhau. O leanga le loto. Aisea. Ua toe nau le mea o le pule. I le mea te le sa iai. Ua toe mawhau i le mea o lona fito e fia mia o le pule. Mana tua fo ta malore iana lan porka lame fo le leone. I tu la ma le pale mia. Pe o le sifi. Pe o le sifi ana whamtalanga. Wānei. Me i mea le sifi pe o le mifi le mele iai. Pe o le sifi o tala e sau le ngotu, o tala mai fofonga
pe upu malolosi. Upu malolosi se ngatai upu. E sawa o ie pe o le sifi tangata Samoa e o au whai ngā ruenga launga ta sia umane wa ai ar ta mano lea. Wānei. No whait fo e tu whaafia ngai ai le tua me o tangata wha mauarunga. Palasi mai a ai le mukia. Ai le leila Nebukanesa ai le mutia. E le leila Nebukanesa ai le mutia. An me se so o matua inga tangata lea. Ia na. E ai sa o ale me le fia isis. E ai sa o ale me le fia tausami isis tangata ola. E Faafetai i le tua wana whawhanga Nebukanesa le mutia. Se i toi sanga tonu ai le mawhauwhau. Ta mola u whaafonga. Le kiripi le o tātu. Aua ni whaavale ina rau whalongo. Aua ne i o lau tara noa tulu tanu. Tusa pe o utele pe le fia mea tia u pe le fia minsta pe le fia whainga malo ia tia u o te lango pe aisia. Langa o lo tari tonunga. O le mea mai le atua. O lo tari tonunga na. Mai le mawhai sisi o na ia li ua lo tari tonunga. O lo tari tonunga o le suia o le malo. O le mea whaale atua. Lele lava ua fiu e toe saa soro vai ma toe fiu e fe eli ina ia. E whainga tā miliona. E whainga tā le paua. Mea sa sapi ai. Ele whainga o fie me le ola whaia ina. Ma le matang o fie, ma le fe i lafi na pale ai. Na pale i le matang o fie, ma le fe i lafi o Samoa. Na ti e tangata lea lana sunganga lea. Na ti e i ao maulu o tangata Samoa. Faafetai i le atua. I lona fina ngalo alofa i a Samoa. E usi mena whawhonga nang tui titi au malo teimi. Ia, ona. Usi mai pera whawhonga. Kausanga longa lua. Ele i o mai se kala ele vauche lau di masulu afe. A ole pu le vauche lau afe. O le tausanga mo. Al kausanga mo. O le asu fina ngalo ele saininga le o saini ai nei se lau di masulu afe. E te fina ngalo sa te tau le malo na saini a toa le miliona. Ole mea nga sa. Ele i whape mai. A maku aku nga wako waila. Ole mele mga o ikaka. Ai masa al kemini. Ai masa fo il mele lo fanga solo. Ole saminga ole mo sukausanga. Ele sami ingi avo ele sami ingi pai misiroki e sami e me kawang sami okupe. Wakakau on a release mai varsala wa fele. Ole voi mako ke so sonyaku. Fai wale se kupe kau kingo mai. Mako so sonyaku le fa so soin. Le mako so sonyaku. Whawhawhonga le leia sa mo le fesili, e lenga tō le fesili ar tangata le se whai ai ola. A o le tali fo ar tangata. Ua matua whaavale aina e le tua le mawhauwhau. E le va le whainga malo o le atu atoa ai le miliona. O le mawhauwhau ata mai maripoto. E whaasoa. E whaasoa. I le vai tausanga i a Januari le tausanga. E le mawhai aisea. Se lang o si mea tātou re tau tātou te le loa le whamaoni po whio ta o toi le whamaoni o tātou. A o le whaasoa ta tau ma le whaasoa tu vaenga, ma tu le vaenga. A uma watu le vaenga, submit mea te tau o na whaafo i mai. Au mai le lipoti o le tupe. Au mai se mea o le atoeanga i ele vai mamau. Au mai le o le taiala. A lea i ele taiala o le miliona.
E iai le ta iala ai le whaongaina o le miliona. A watu nei, le miliona, a lena maua le matanoanga na nei. E o lava i tu malo e langango inga le fast, e le o wha maoni, i le lua se lau afe mua. O maua mai la le mele o te tala nua tuai. O le o wha maoni, tangata, e ese le ta iala na avatu, e ese me avatu tupe whaongaina. Ma le upua le o le ti ufa a le e, vevesi e Tuilaepa, o le upu tufa. E le mana o mia e le malo o lo tula i mai nei, le mea o le tangata ngoi, ma le tangata le wha maoni. O le afuanga na, e tu ma vai atu e whape, o le vaenga lea, o le vaenga lea, o le vaenga lea, ai ma e fua le watu o le si vaenga, ina ua submit mai mea e te tau o na ai i ai le komiti whafoe, la tu te whafoe, ata mai le whaiunga. Poto le whatatau. Matua ata mai le whatatau Samoa. O te leiloa, po feo mai Tuilaepa malantama lea. Ma la whaasoasoanga se ia le malau whaafonga le tui misautain. Le ngā lu le ko le lato samingo le ongo su. Ongo su wafele a makai o. E le ke o ongo su wafele ngā vea sapari. O le ongo su, ngā ongo su iafe. Ia. Mo le ongo su ko saka. Leanga le la ua ta uelingo le matunu. Ono si furu wafena ave a sapali. Ewe. E ono si furu wafena ave a sapali. Le ua ta uelingo. E mawhaina tali mai le matunu. O mawhaina tali mai le matunu. A o le Sili. O le a le wha moe moe maua lunga o le tamatai pā le mia, male ka peneta, na o eri tupe lea i to tonu o le matunu. I le taitai o ielo na mawhauwhau. I le taitai o ielo na mawhauwhau. I se mea la ta ui fuaring o le matunu. E mora tangata tau mawhai e whaaleanga lau whaalongo Samoa. Tau mawhai i al tutusa uma whaalongo tangata o e whai Tuilaepa maolato atua. E mana o Tuilaepa. Ia whai tangata Samoa uma. Tuilaepa ma atua o tangata Samoa. Ia atua tangata Samoa ia Tuilaepa. Ma whawhaunga leo tamaro lea. Ioe. Ia ifo umatu Samoa ia teia. E le o toe Vale Samoa. Mai le Vale a Samoa. Na o tangata Vale. I rau tamanga te lo interview. Ia matangata nai lango ina lau sunga. Vaaaoao ia tato o langa. O le lai whakaria. Ia isi mo o wa alfa winga inga whaingofi. E ongo suru mo le ongo suru afe. O le ongo suru afe mo le ongo suru kausa. O le la alo whasolo. E o mo fo si mea le kachi ngasa le kaia. E ui ele ako le ongo suru. Alongo ingo le pēl vai aso lea. O le vai aso ki onkua. Ia mako wale na kalaka kwa mako wa. E siusenga. E siusenga. Ale la wale li mai. Ole ke le fale ko. Ole foi ele se kupe o fofua moka maka lo ia ngau ngai o. To Samoa. Ngau ngai o maka to Samoa. Ole foi ele o sau pola se me fai. E ona ki ka. Ale foi fola lauri. Wa ver miliona, ele se miliona wa ver ka. E mo falo la au mai ala ko. Kolo pulo ni ka. Ai te tau le malo na vese tu. E ka pa ves. Ana o le tau vai taimi le nei. O e fai ma fa salo mai. Ia la so malo. O mai. Ia tau whaafafonga la sa. O tau whaafafonga la i le mea ta o le ola, tau whaavalea, kau whaasee. O kou whaafafonga la ia. O kou whaafafonga, ua mangingo lau kou whaafafonga. Pe anga o mako, o fiangi kupe nga oi o le kungu o lesu e sa ili ele o.
A le fai mi pe anga o mako. Samoa whaafonga. Ma lie lo finangalo. Aua ni se e tiang o fie rau whaafonga. Leo tatu whaalongo le leia manino. Ua whaasolo ina vali lea tangata. Ua whaasolo o tangata le leia o ina le lei lea ua tatu loa. Mo tatu mata tutoa. Ua whaasolo ina vali lea. Ua whaasolo ina o mai le mawhau vai ma le whaavale valea. O tangata na o ina le lei. O tau malama tau manino i le tūranga le o iai. Whaavale atu fesili, sau maritali e whaavale. A mele mau e tua inga interview whape rehearse. E whai rehearsal, whatoa whai e tanuanga. Vai le mele te fesili mai ai. Vai fesili mai le mele, fesili mai le suipale mia, fesili mai le mele. E rehearse mo mua, fai rehearsal fato a fai ai Faatalanonga. E o feni me o whapea. Ia. Lena, a tue Samoa whafonga mai, a tue whale tonu ala ori, a ori tue aveni tupe i tu malo i e whapea le tufa. Whapea le fia popoto. Whapea le fia o e anga i tūlanga o le ai o se. O le tam whai e le muri ta ia. Ia ta iala wa umana whata oto whatatia. E muri ta ia i so se tu malo, so se tangata, se mo mia wha maoni o tatou. Mea na o leo lo turi matai. Ai wa i sili musa le sifio le wha maoni tangata lea. E sili musa le matua fia tupe 4 miliona sa moro sa ili nei. Ai, sao, tau te le feitai langa isa, o poro kiki uma tu inga Talanoa ia, Talanoa mai, tam whai whaitai oe, whaitai tato uma. Ai langa i loa le valea. I loa le valea, ma le whaatatau, ma le tangata ua lea o ina le leile mawhau. Te whau atu le, mene. Ngere sa Sumalo no. Ke fia vaila e miskao. Le sui palmi le sa Fasa sa oio. Malua momoli le pale. Ola sa ia sa. Le kuranga langa. Kile fa le komule o ia. Ola sa tau mate la o fionga te tai o le tua ngai o wai. Wa ia sala tua e nisi whapea e pei e fōlinga mai o se ata lo tatia mai le au mai a wai wai o miliona le te se lau lima se fōlu. E pei e whesiringi ai po o toi ei se tupere malo pele. O la sa tau oe. Ole kuranga sa oranga. Olo o kai o ma o. E o ngai fo ia vaku ngai fo ia e o whanonga ku whai. Se Samoa. Mana tua foi te mi toa mai ale miliona le au mai fua mai te mi fala u lo miliona. Au puai na to fa fonga ai. Se le ai se me tupu. Ele ai se me tupu. Ele ma fai le ni tupu. Le la wala tu le lo se la wafe. Le wal tu se la lima se fulu. Lo le fa mau ni isi tu malo. Ai vai mo meu fesili ya ofesili e fesili la tamane. O male le na fa tonu e Tuilaepa na fesili. Le ai a to se nga na ongai. Le ai a to se te le lopo fese a nga ongai le tama. Fa tonu e Tuilaepa fesili sau e fesili mai ai a te. O le unga o la utana no le nefiafi. Aua Samoa le atunu pele. Aua ni se tia lau Fofogaina i Vale ia. Aua ni se tia lau Fofogaina i Vale ia tu te Fofogaina mai ai. O le tala tonu le fai atu. Aua le se tia Samoa lau Fofogaina i Vale ia e faso atu lunga nei.
E la fa umatu. E ka koe, e koe kusi, a ko mai ia fofuanga. E se mea fo ile le e longa kuai. E anga ole kulanga na ngā, le wala inga kolo le kongia kua. O lau se o konfikingi, se pe iau lea. Ia fucking o konfikingi inga ia mawala fia ai se mga ko. Wala o ngā koe kongi mairanga i ngā mea e lo kau ka peka. Le se mea kau e fua whakaringa mea. Ole kai mea ngei. Fucking o forforanga sa whairu. A vatu le tupe. Le miliona na pula le o tau. E le whanu. Ole kai mea le. Taimele nei. Le se so koe siri. Ngā mawhaia le unga a fia mea ma kapea tau maa. A mai mo se lau a fia ave. A whai ele se o mo sua fe. Mo Fasa ia kipi mai kai longa sua fe mai I le ngotara wafe. Ave ma auroku uma. O le tunu. Whatino rana koe walu. Masinga ia koe o le. Te sema. Ia wani fe puari maki a pirila me yungi ura. Le pia koe walu. Masinga ia koe whakauma i aso. O le saminga o le mosuka usa. E ka kawala nga walk the talk. O le walk the talk. Savari au. Alo Faafetai. O le uforinga mai ua whiwhiria nei e le whainga malo I le whionga ai ono e vea mo Sili o le mtanga nuenga o le soifua malo loina. A leo te tau mate atu I tō wai teimi no tau whiwhiri ai ono I le pule o le NUS. Ia na maurunga fo I le vava ai le fo I tamali ina malanga mai ni sila malana I tau tinonga. O le alifi maurunga ai I le level o le tato universite. A le fōringa mai o le uto e se e ese. Ia ai anga I o le mtanga ruenga o le soifua malaloina o le aso whina. Mantua la. Ioi, malie. O uma foi moto fia wharongonongo. Ioi. E pio le tele le ma whasoa I ma sunga pali. Tua ngā tangata, o le tau, o ma faufaunga. E le kea ia te oe Samoa. O mea lai whi ila fia ile atunu, lai whi mai whi ila fia ile atunu. Afu no whai atu le tala. O le matango fie Papironia. E ilona opposite. Aua tatu ti tau muni muni whai mai ua matango fie Samoa. O le ale matango fie o Samoa. O le mea Sili le ana matanga. O le Fetaua'i. Mane, a tila sila to a Samoa. E tele sea e whaalongo ia fia me. Sea e whaalongo ia lauri. E sea e whaalongo I whainga malo o lo I timne. Ke longa o porkala masani. Au e whafonga la o ia. E ili mai ale pu le si vai aso, umale le ale vai aso whapea. Te lo whalonga o tali mai ai le tamaitai palemia. E lo tali mai ai le tamaitai palemia. Ai whapea whato a whaile Tuilaepa mele. Na whai a Tuilaepa a o whai ma palemia o Samoa. O e mana tua lana au langa porkalame fo le lena a mata malans polu, malans lota polu. O le afo le ngol porkalame. I tula man palemia. Ai whalongolongo le porkalame nga le tula man. Tasi ni na porkalame na matua I o ino. O tele ino. Ai no ino iai. O le whaasau Sili o le tamaloa malantara noa. O le pei o le sifi malantara noa. O fesi tamana le tau fiofi Samoa. Oi, King Faipopo. Ai toi fo ia I kilipi mai tua le amtanga mena. O lana ata, o lana tautala, o ana me peia. Tona pe o le sifi sole. Au te ofo la u Samoa ia la tu te langolangoina. O tua I o whanoa noa I lava. O te matua I o whanoa noa I lava I tangata o lea la tu te langolangoina. Te iloa. Ta te tau mawhai e pu lea lo taloto.
ai ua tatau ia Samoa, so le se ina atama mai ia so le. Ona o lo teimi le toi ona o minute. On fa pele mla utala. O te fa malulu atu Samoa. I se upu o ngangana. O se iala. Ia, ona o le tamu lava. E fa manino sa tapitola au wala fa fonga angama Samoa fa fonga. Ne ia mawhai ona aua ne i se e tia ngō fie le whalongo i toi ngā mawhau. O le taimi e toi se Samoa i le lumanai ma se wanga nā ua alu ese tangata lea. Se ia wanga nā Samoa ua alu ese tangata soifua lea. O le tangata atua lea, o lo o le anga mai mea Samoa. From 1%. Yeah. Ni whai ngā malo o lo tūlai mai le teimi nei. Ina ne i masau rau tala noa i lesi tū. Ai siri musa fo i tātou. O na wha le tonu ma le wha maoni. Ai le fefe fo i tala noa tuai. O le manuia o Samoa. O lo o i tau a au. O lo o i ate o tau le manuia o Samoa. E matu te le selu atu. E matu te le wha vi atu. A ia manatua. E ono ngoto le sā o Samoa. Pe a tumu le tatou vaenga tangata popoto. Ai le ai se au wha maoni. Tangata ia nā lena mafua na tau o le whainga malo talu ai le mafua le upulawia. O le upulawia e sau i lunga o le mafaufaunga wha maua lunga lea. O lea, na o mātoua i e tangata popoto. Na o mātoua i e tangata o oina. Fau masoloi tangata popoto i Samoa. Fau masoloi. O lo woso tua i wheloa i maratangata poto. O woso tu i wheloa i maratangata poto. Samoa e te fiu e sue se tangata wha maoni. Au le lu i lea, lau o fionga tamata i pāle mia. Lau o fionga le sui pāle mia o li imta mai tai o le pāle mene o Samoa. O la lu i le ma utou. O te le whaatonuina le tō whā ma le whautanga. Ua lava matatoe. Ai taua ina o lui, a watu le lui e whaata oto i outou o ta wha. Whau masoloi tangata popoto Samoa. Mawarulunga degrees, degree holders, i tu tonu net nu. Fausia la universite, whaia onga Samoa, students Samoa. Popoto, atama maile atunu. Fien tangata wha maoni o iei. O le lui le nā. That's the only challenge I'm giving you right now, but I will keep on reminding you. In the future, I am going to remind you. Now, te ora te mitu ia ure pū. E whaamanatu pea, ma whaamanatu pea. E popoto Samoa. E mo o mia le whaamaoni. Hawa leo le mea tau te la si ai lautou upuna ave i le atunu. Mea nau tau fola i Samoa. Tau te le whaatino ina i sau tau poto. Tau te le whaatino ina, e le mawhaino tau whaatino ina, se ata mai po se poto. Pau a leo le mea te mawhaino tau whaatino ina, o lea. O lo tau whaamaoni. I folanga, ma lo tau vā ma le atua na to tofi o tau. Full stop. Manuia tele. Lo tau tu le mai. I le taita ina o le malo. Aua ne i o tau popole lava. I le tau whaaleanga, tau whaatauemu, tau whaavalea, tau whaasise, a Tuilaepa, ia le alo tau sa oia. Male he ropipi o lo whaia pea. E mamai le va o tātou. Pe a ave iai le finangalo.
Sanga ia ane ai o le tai, manuia Samoa lau tainga. O lau tautua mo oe, fa mangalo le au na. Pe a ua lape te upu a o se tala. O te matua faitama oe. O te malu ia te oe. Es poto le tautai. Ai iei le taimi e lea atua i a olona ba. Mor te minei, o te whatou whāsui fua. Manuia tele, Samoa mo le lumanai. Tātou whelua i laso tai au, i tau tua whaawau, alau si ufonga tai au fo. Soi fua, ma ia manuia Samoa. No tanu mo ni te fiafiai o te sa ili mea e manuia e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia fai le Faafetai I lo tatopeinu lo Taunu'u ia talosia lo Tautanu ia Manuia Te salili mea e manuia e te ulu ora mainganu tu mau Samoa ia mo mia I
We're in their corner and on it because their local agent is a small